Күндү көрөөччүбүт араас кэрэ иилэр аргыстарыҥ буоллуннар, алгыс этэр тылларыҥ арчылыр, арчылырды тиийдиннэр. Тупса арчылаатыннар диэн этэбит. Үтүө сарынан баргытыгар саҥа күн биэрии саха телевентыгар бэтилэтин саҕалыыр баргытын үөрэ-көтө уһугуннарабыт. Үтүө хасырданан күндү көрөөччүлэрбит ахсынньы ахсыс күнэ аан күн бэнидиэнньик күн буолар онон бука барыгытын дьэ үөрэ-көтө уруйдуубут айхаллыыбыт дьэ уонна хасыардаттан үөрэ-көтө сэргэхтик биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн туох күнэй? Бүгүн художник күнэ бэлиэтэнэр, итиэннэ бүгүн путешественник күнэ буолар күн доҕоттор. Онон дьэ, механабар барыах кэлиэхэ бүгүн оттон ханна эрэ ким эрэ көтүөн баҕарар былаанныырга астык күн. Оннук онон тустаах аха эҕэрдэлээх буоллаххытына, илдьиттээх буоллаххытына буоларын курдук биһиги кытары биир ситимҥэ буолаарыҥ билигин күн дьыл туругун истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда алта чааска киин улуустарга 38, күнүһүн 35, илин эҥэр түөрдүн күнүһүн 38, соҕуруу улуустарга сүрбэ биэс, күнүһүн сүрбэ үс, Бүлүү бөлөх улуустарга 30, күнүһүн 33, Өлүөнэ алын тардыытынан 35, күнүһүн 34, Арҕаа улуустарга 30, күнүһүн сүрбэ аҕыс, Халыман Нигир улуустарга 35, күнүһүн 34, Дьааҥыга 35, күнүһүн 33, Хотугулуу арҕаа улуустарга 30, күнүһүн сүрбэ аҕыс кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска 35, салгын баттааһына 761, күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 35 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Күндү көрөөччүлэрбит, чэбдик салгыннаах кыһыҥҥы үтүө сарсыарданан бука барыгытыгар үтүө күнү баҕарабыт билигин сонуннар. Эпиргэ хасырдан хонор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хасырынан. Эһилгэттэн бенсия биир коэффициенын сыанта 156 солкуобайга тэҥнэһи, 2 сүүрбэ сылга бенсия биир коэффициенын сыаната 156 солкуобай 76 харчыга тиийиэҕэ. Онтон страховой бенсияҕа бэриллэр төлөбүр кээмэйэ 9584 солкуобай 69 харчы буолуоҕа. Бу туһунан социальнай пуонда 226 сыллааҕы уонна 227 сүүрбэ сыллардааҕы былааннаах кэмин бүддьүөтүгэр олоҕурар. Бу иннинэ Россия президенэ Владимир Путин пенсия уонна социальнай страховкалааһын пуондатын 226 сүүрбэ сыллардааҕы бүддьүөтүн туһунан сокуоҥҥа илии баттаабыта. Докумуон быһыытынан пенсия коэффициенын сыаната уонна страховой пенсияҕа эбии төлөбүр 7 сылай 6 бырыһыан индексацияланыахтара. Биэс сыл иһигэр дойду үрдүнэн суол саахала сүүрбэ бырыһыанынан, суол быһылааныгар суорума суулланыы 15 бырыһыанынан аччаабыт. Ол курдук 225 сылга 10 иһигэр 3 бырыһыанынан аччаабыт. Бу сылга суол быһылааныгар 11 аҥаар тыһыынча киһи суорума суолламмыт, 132 тыһыынча киһи араас травманы ылбыт. Онтон 224 сылга 109 тыһыынча суол быһылаана тахсыбыт эбит, манна 12 тыһыынча кэриҥэ киһи суорума суолламмыт. Итиэннэ 136 тыһыынча киһи араас эчэйиини ылбыт. Дойду президенэ Владимир Путин дойду бырабыыталыстыбатыгар итиэннэ тимир суоллар тэрилтэҕэ Россия киинигэр Уһук Илинтэн тимир суолунан балык таһыытын сабардамын улаатынарарга дьаһал биэрдэ. Дьаһалга сурулларынан таһаҕаһы таһыы сыанатын түһэрэргэ кэккэ миэрэни ылынарга, балык бородууксуйатын сорох көрүҥэр пошлина киллэрэр туһунан суруллар. Бу иннинэ маннык задачаны ылыныахха наатын туһунан Сэбиэт Федерациятын председателэ Валентина Матвиенко этэн турар. Спикер Арассыыйа олохтоохторугар балык продукцията дэлэй буолуохтааҕын санапта. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр 19 түөлбэ баарыттан биир бастакытынан Лесной түөлбэ 2019 сыллаахха территориальнай уопсастыбаннай тэрилтэ быһыытынан регистрацияланан үлэлиир. Улуус нэһилиэк олоҕор кылаатын киллэрсэн биир бастыҥ үлэлээх түөлбэ буолар. 2019 сыллаахха гранлары ситиһэн түөлбэ дьиэтин туттан үлэҕэ киллэрбиттэрэ. Ити сылтан ыла араас тэрээһини ыыталлар, түөлбэ олохтоохторо мустан саҥа проектары тобулаллар. Онтон быйыл улуус баһылыгын граныгар тиксэн түөлбэ дьиэтин кэҥэтэргэ былааннанан олохтоохтор бэйэлэрин күүстэринэн саҥа салҕааһын тутан, ситэрэн-хоторон үлэҕэ киллэрдилэр. Маны сэргэ сылы эргиччи сылаас дьиэҕэ үлэлииргэ күөх төлөн холбонно. Аныгы үйэҕиттэн түөлбэ бэтэ дьиэлээх олох наһаа үчүгэй. Тоҕо диттэргин буоллаҕына дьон даҕаны түмсүүтэ үчүгэй буолар уонна тэрээһиннэри игин да ыытарга киһи олох табыгастаах диэн саныыбын. Үчүгэй баайытык манна тэрээһиннэри, оҕолор төрөөбүт күннэрин игин ылыахха сөп буолар. Урут оннооҕор кып-кыра эрдэхпитинэ то онно тугу эрэ тэрийэр этибит. Билигин улааппычча уонна то бу бильярд ыллыбыт, бильярд остуола. Онон дьээдьэлэрбит, Майа олохтоохторо эн кэлэннэр оонньуохтара, сэргэхсийиэхтэрэ диэммит эрэнэбит. Уус Алдан улууһун норуот маастардарын үлэлэрин Мүрү оһуора тэрилтэ 15 сыллаах үбүлүөйүгэр анаммыт быыстапкаҕа көрүөххэ сөп. Быыстапка норуоттар доҕордуһууларын дьиэтигэр Национальнай култуура галереятыгар турда. Экспозицияҕа национальнай кыбытык, быысыбай техникатынан оҥоһуллубут илиҥ оһуктара турда. Быыстапканы ахсынньы 14 күнүгэр диэри көрүөххэ сөп. Санатар буоллахха, Мүрү оһуордара тэрилтэ 2010 сыллаахха тэриллибитэ. Сүрүн сыалынан талааннаах маастардары таһаарыы, норуоту кэстэрин сайыннарыы, үйэтитии буолар. Быйыл 15 сылбыт бу мировой түмсүүппүт уонна бүгүн бу онно анааммыт улахан быыстапкабытын туруордубут. Биһи сүрүн сүрүн хайысхалардаахтар. Ол курдук биир саамай улахан сүрүн хайысхабыт ат симэҕэ манна турда. Биһиэхэ Олоҥхо дойдута диэн тоҕус үлэттэн тахсар серия бар. Бу саха сирин культуратын, үгэһин көрдөрөр паннолар уонна биһиэхэ бааллар бу туостойууга диэн эмиэ биир сериялаахпыт Мандар Уус кинигэтинэн оҥорбут үлэлэр. Бу чааска тахсыахтаах хонууммут итинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Сонуннары 7 чаас 30 мүнүүтэҕэ көрүөхпүт, онтон билигин нэдиэлэтээҕи улуустар сүбэлэрин көрүҥ. Хой, улахан былаана үгүс толкуйа суох тугу эрэ оҥорбутуҥ бэрт туһалаах буолан тахсыаҕа. Соһуччу киирэр этиилэртэн куттаныма, бэйэҕэр эрэллээх буоллаххына табылларыгар бары баар күүстэр көмөлөһүөхтэрэ. Ханнык да түгэҥҥэ түргэн быһаарыныылары ылыннаххына, инники дьыалалар атахтарыгар туруулара сыа-сым курдук табыллан иһиэ. Оҕус, дьыала-куолу чааһыгар ордук болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Чэпчэки барыыһы, түргэнник оҥоһуллар харчыны батыһыма, дьиэ кэргэҥҥин кытары сыһыаҥҥа тимир хаҥыр курдук туттума, сылаас сыһыан олохтоо, истиҥ мичээри бэлэхтээ. Сэттиэлэ бүтэһигин диэки чугас дьоҥҥунаан үчүгэй сонуну истиэххит. Игирэлэр, үлэ күннэрэ оллооҥҥо оргуйа турар күөс курдук барыылаах-кэлиилээх, түһүүлээх-тахсыылаах, ардыгар үөрүүлээх, сороҕор санаа да түһүүлээх буолуохтара. Киһи доруобуйатын туругун, чуолаан уйулҕатын көрүнэ сырыттаҕына эрэ бу кэми этэҥҥэ аһарар чинчилээх. Араак, Мунньулла сылдьар кыһалҕалары быһаарарга уолдьаспыт, бүгүн буолбатаҕына хаһан, бэйэҥ өйүҥ күүһүнэн салайтаран хом санаалары киэр кыйдаа, бастакы хардыы оҥорорго олус үчүгэй кэм кэлбит. Хахай, сэттиэлэ бастакы аҥаарыгар сонуннарга дьон кэпсээнигэр болҕой, наадалааҕы истиэҥ, хобу-сиби тарҕатааччылартан, куолуһуттартан тэйиччи сырыт, соччото суох түгэҥҥэ тардан ылыахтара. Өрөбүллэргэ дьон сылдьар сиригэр буолбакка, дьиэ чуумпутугар куустарыы үрдүк дуоһуйууну уонна таһымнаах сынньалаҥы биэриэ. Кыыс, инникилээх дьыалаҕа ылсарга кыра тохтобул оҥорон үрүҥүн-харатын быһаарар тоҕоостоох. Тиэтэйимэ, сулустар сөптөөх суолу ыйан-кэрдэн биэриэхтэрэ. Үлэ сүпсүлгэнигэр сылдьан тус олоххун умнума, чугас дьонуҥ эн өттүгүттэн болҕомтоҕо наадыйаллар. Ыйааһын, бэйэҕин арыый атын хайысхаҕа боруобалаан көрдөххүнэ хайдаҕый? Бу булгуччу идэни уларытыы, олорор сиртэн тэйии диэн буолбатах, эбии дьарык курдук саҥа үөрүйэҕи бэйэҕэр иҥэриниэххин сөп. Ол онтон саҕыллан олоҕуҥ да тупсуо, тулаҥ сырдык өҥүнэн туолуо. Скорпион, туох да халлаантан сиргэ кэлэн түһүө суоҕа, туруоруммут сыалгын ситиһэргэр күүскэ үлэлиириҥ тоҕоостоох. Араас ыарахаттартан толлума, үөрэх ылынан инниҥ диэки түһүнэ тур. Охчут, аһыыр аскар болҕойуоххун наада, наһаа сыалааҕы, арыылааҕы сии сатаама, ис-үөс уорганнарын кыһалҕаларыгар төрүөт буолуон сөп. Куһаҕан дьаллыктан тэйиигэ эмиэ сүрдээх үчүгэй кэм кэлбит. Өйдөө, чөл суолга туруу хаһан даҕаны хойут буолбатах. Чубуку, таайтарыылаах таптал быһаарыыны ылынар тоҕоостоох кэмигэр үктэммиккит. Бу кэмҥэ инникилээх сыһыаны саҕалаабатаххытына, бэйэ-бэйэҕэ интэриэскит улам сүтэр өттүгэр барыах курдук. Төһө кыалларынан бу күннэргэ элбэхтэ көрсүҥ, кэпсэтиҥ, санааҕытын этиҥ. Күрүлгэн, эмоцияҕын хонтуруоллан, бартын наһаа түргэнник оҥоро сатыыгын. Улахан үлэни кыра-кыралаан оҥордоххо күүскүн да харыстыаҥ, кыһалҕалартан да ыраах буолуоҥ, эрдэттэн былааннан. Балыктар, айар кут абылаҥар ылларыаҥ, барытыгар кэрэни, үчүгэйи эрэ көрө сылдьар буолуоҥ. Ол кэрэхсэбиллээх, ким да кэтэх санаалаах диэн уорбалаама, көмөлөһөр, үтүөнү баҕарар дьон баар буоллаҕына, ол барыта кырдьык. Дьэр күндү көрөөччүлэрбит, ахсынньы ахсыс күнэ саҥа дьыллааҕы түбүк номнуо хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ ыалга саҕаламмыт буолуохтаах. Онтон саҥа дьыл биир бэлиэтэ туох буолар? Биир бэлиэтэ фейверк буолар. Бүгүн буолара буолан фейверк күнэ, онон эһиэхэ анаан билиһиннэриэхпит. Упсана астык дии. Бастаан бу буллаҕына били куһаҕан тыыны куттуурга анаммыт эбит. Холобура Кытайга Историята. Кытайга ким төһө элбэх фейверк кытар, оччонон эйиэхэ били куһаҕан тыыныстыбат диэн этэр. Аха, дьоттон фейерверкпит историятын туһунан билигин көрүөххэ. Түҥ былыр Кытайга бамбук уонна селитра диэн эттиги холбообуттарын түмүгэр халлааҥҥа дракон уота умайбыт. Онтон ыла куһаҕан тыыны үүрэргэ эбэтэр Куттал тирээтэҕинэ биллэрэр сыаллаах эстэр тэрили айбыттар. Ол тэрил сайдан, тупсан биһиги үйэбитигэр фейерверк диэн ааттанар. Биһиги дойдубутугар үйэ аҥаара анараа өттүгэр хлопушка, бенгальскай уот уонна дьоҕус кыра фейерверк курдук пиротехниканы хото атыылаан саҕалаабыттара. Маннык пиротехникалары бырааһынньыктары өссө ордук киэргэтээри дьон эрдэтинэ ылан хаһаанар үөрүйэхтэммитэ. Бу үгэс ордук Саҥа дьылы күүтэр аптаах-алыптаах кэм бэлиэтинэн буолбута. Фейерверк аныгы кэмҥэ бэлиэ түгэни тупсаран, киэргэтэн, ордук суолталаан биэрэр ураты тыыннаах. Биһиги дойдубутугар фейерверк уота Саҥа дьылтан саҕалаан, Кыайыы күнүгэр тиийэ үгүс тэрээһиннэргэ сандаарар. Хас биирдии чаҕылыйар уот фейерверкер диэн искусствоны уонна науканы сэргэ тутан үлэлиир анал идэлээх дьон түбүктээх, айымньылаах, улахан үлэлэриттэн тахсар. Кинилэр сүрүн соруктара дьоҥҥо умнуллубат, өйгө хатанан хаалар көстүүнү айан таһаарыы. Ол туһуттан оҥорон таһаарар шоуларын тутулун, өҥүн-дьүһүнүн, эстии тэтимин, үрдүгүн, музыкатын барытын учуоттууллар. Фейерверкер химияҕа, физикаҕа, инженерияҕа, бэл диэтэр геометрияҕа дириҥ билиилээх киһи буолар. Кини өрүү бастатан туран, дьоҥҥо кутталы үөскэппэт, киһи сөҕө көрөр астык көстүүтүн оҥорорго саҥаттан саҥа аныгы технологияны туһанар. Сүрүн болҕомто фейерверк ытар былаһаакка бэлэмнээһинигэр ууруллар. Фейерверкер биһиги күннээҕи олохпутун аптаан-алыптаан, ураты тыыннаан биэрэр диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Бэлиэтээн эттэххэ, Арассыыйа пиротехниката аан дойду үрдүнэн бастыҥынан аатырар. Фейерверк дьону түмэр, үөрдэр, умнуллубат чаҕылхай түгэни бэлэхтиир. Тулаҕыт тубустун үөрүүттэн, истиҥ сыһыантан уонна эйэҕэс мичээртэн күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини хаҕас эпилгэ көрө олороҕут. Оттон хас бэнидиэнньик уонна бээтинсэ ахсын биһиги парламент хонуннарын көрөбүт, кэтиибит, болҕойуоҕу. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр. Тикси Найба агломерациятын социальнай-экономическай сайдыытын кэлим былаана болҕомто киниттэн түспэт. Санатахха, Тикси уонна Найба Россия арктическай зонатын тирэх нэһилиэнньэлээх пууннарын испииһэгэр киллэриллибитэ. Агломерация маастар-былаана Владимир Путин сорудаҕынан оҥоһуллубут. Парламеҥҥа буолбут бырабыыталыстыба чааһыгар эппиттэринэн, 2030-31 сылга диэри онно элбэх тутуу дьэндэйиэхтээх. Ол иһигэр 120 миэстэлээх уопсайдаах үөрэнэр корпус, Найбаҕа оскуола-саад, Тиксиигэ поликлиника уонна стационар, рабочай кадрдары бэлэмниир Арктика диэн киин, культура, спорт уораҕайдара онтон да атын тутуллуохтаах. Маны тэҥэ Найбаҕа муора терминала үлэлээн, мөлүйүөнүнэн туонналаах таһаҕаһы тиэйэр буолуохтара. Дьоһун уларыйыы Уус Куйгааҕа дьоҕус кыамталаах атомнай станцияны тутууга уонна сир баайын хостуур тэрилтэлэр бырайыактарын олоххо киллэриигэ көмөлөһүөҕэ. Саха сирин Арктиката диэн регионнааҕы уопсастыбаннай түмсүү төрүттэммитэ быйыл үбүлүөйдээх уон сыла. Салайааччы Ил Түмэн Хис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Елена Голомарева. Түмсүү хара тэриллиэҕиттэн өрөспүүбүлүкэ арктическай зонатын уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах төрүт норуоттарын сайыннарыыга дьоһуннаах үлэни ыытан кэллэ. Артур Николаевич Ленгаров уонна Владимир Михайлович Членов тэрийбиттэрэ уон сылнара түтүнэ Хаха Хирин Арктиката диэн ааттаан бэйэтэ туспа суолталаах. Ол курдук биһиги Сахабыт сирин уратытын, дьонун сэргэтин, бу территориятын киэҥин, географическай өттүнэн ураты көрүүлэр баар буолуохтаахтарын учуоттаан уонна ону тоһоҕолоон кинилэр бу маннык ааты иҥэрбиттэр эбит. Устаабыгар сүрүн хоругунан хотугу эргимтэ бары хайысханан бары хайдытыгар көмөлөһүү диэн. Быйылгы сылга биһиги дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин аҕыйах саннаах норуоттар күннэрин анаата. Агломерация Тиксинайба диэн улахан проект уже үлэҕэ киириитэ бу быйылгы сылтан барар. Аны туран Синергия Арктики диэн Арктика бары улуустарын хабар интернет бар буолуутун мэктиэлээтилэр. Ол курдук бу үс ыһыгар биһиги Арктикабыт бары-бары улуустара, бары-бары нэһилиэктэрэ хаҥа хибэһинэн хабыллан бу дойдуга буола турар хайдыыга күүскэ киириилэрэ бэлиэтэниэхтээх. Уһук Илин гектар туһунан федеральнай сокуон 2016 сыллаахха олоххо киирбитэ. Бу сокуоҥҥа Ил Түмэн бэһис ыҥырыытын дьокутааттара күүскэ үлэлэспиттэрэ. Кинилэр киллэрбит этиилэрэ федеральнай таһымҥа учуоттанан турар. Эһиил бу сокуон үлэлээбитэ уон сыла туолар. Уһук Илин гектары ылыыга ыытыллар дьаһаллары көрдөрүүнү Ил Түмэн тустаах кэмитиэтэ кэмиттэн кэмигэр хонтуруоллуур. Дьокутааттар иһи бар чахчылары, күчүмэҕэй өрүттэри бырабыыталыстыба чааһыгар дьүүллэстилэр. Программа үлэлиэҕиттэн барыта 500 тыһыынчаттан тахса хайаапка киирбит. Ол аата олохтоохтор хаһаайыстыба тэринэргэ, дьиэ-уот даача туттарга анаан биир гектар сири учаастагын босхо биэрэр программаҕа көхтөөхтөрүн бэлиэтиир. Ол эрэн ис иһигэр киирдэххэ, мунаарар ыйытыы үгүс. Ону туоратар сыалтан дьокутааттар саҥа толкуйу тобулаллар. Ордук ойуур сиригэр уотугар ылбыт дьон тэрээһин үлэтин хитэ кыайбаттара эмиэ көстөн таҕыста. Биэһин үс тыһыынчаттан тахса хайапка киирбиттэн хүлбэ икки тыһыынчаттан эрэ тахсата. Ол аата аҥаарыттан ордуга эрэ үлэҕэ сылдьар. Договор быһыытынан баттаһыллан, документ быһыытынан таххан турар. Билигин 13 тыһыынчаттан тахха договор үлэлии турар диэн этиэххэ наада. Итиннэ көстөр ити. Баҕалаах киһи элбэх. Ол гынан баран олоххо киллэрэн, үлэлээн киирэн барарга уустуктары көрсөбүт. Бу федеральный сокуоҥҥа Саха сирин өттүттэн, Ил Түмэн өттүттэн уларытыы киирэн сөп диэммит эмиэ түмүккэ кэллибит. Бу ый 17-18 күннэригэр киин куоракка өрөспүүбүлүкэ муниципальнай тэриллиилэрин бэрэстэбиитэллээх органнарын дьокутааттарын үһүс сийиэһэ буолуоҕа. Онно өрөспүүбүлүкэ бары муннугуттан 500-тэн тахса делегат кыттара сабаҕаланар. Дьокутааттар олохтоох салайыныы федеральнай уонна Саха сиринээҕи сокуонугар уларытыыларга болҕойуохтара. Тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар Арктикаҕа олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбаҕа баар тыын боппуруоһу дьүүллэһиэхтэрэ. Ону тэҥэ үөрэҕирии, социальнай харалта, доруобуйа харыстабыла, культура, спорт, экология тиэмэлэрэ киэҥ ырытыһыылаах түһүлгэлэргэ хорутуулаахтык ырытыллыа. Биһиги үс площадканы төгүрүк стол ыытыахпыт. Онно бастатан туран ити хайдах биһиэхэ олохтоох дьаһаны туох уларыйыы киириэхтээҕин, ханнык законнарга киириэхтээҕин, ону сүүрдэҕин үчүгэйдик дьүүллэһиэхпитин наада. Иккиһинэн буоллаҕына, туспа бу хотугу сытар нэһилиэктэрбит, арктическай улуустарбыт, кинилэр проблемаларын эмиэ дьүүллэһэн, итиннэ ураты дьаһаллары эмиэ ылыныахпытын наада. Парламент сонуннарын Ил Түмэн .ру сайтка киирэн сиһилии билсиҥ. Билигин оттон саҥа жыл сүпсүлгэнэ хорохторго бэлиэр хаҕаламмыта. Аты эргин кинилэргэ тиитэхпитэ биһигини туох көрсөрөйөн бастаан. Хаарчаана буолбатах, тымныы оҕонньор буолбатах. Энергияна. Эскалатор уонна үгүс дьон бу олохторун чэпчэтээри, бириэмэлэрин баһайаары эскалаторынан аһа түргэнник тэтимнээхтик айанныларын баҕараллар. Онон билигин дьэ эскалатор туһунан көрүөххэ. Барыбыт олохпут быдан чэпчиирин туһугар урут-уруккаттан өркөн өйдөөхтөрбүт, бастыҥ сатабыллаахтарбыт араас тэриллэри айан-айан кэлбиттэрэ. Олортон билиҥҥи кэмҥэ саамай туттуллар тэриллэртэн биирдэстэринэн эскалатор буолар. Ханна да көр, аэропорт, атыы-эргиэн кииннэрэ, метро, урбаан сирдэрэ барыларыгар эскалатор баар. Онтон бу барыта хаһыс сылтан саҕаламмытай? Бастакы манныкка майгынныыр механизмы Америка айааччыта Натан Эймс 1859 сыл кулун тутар тохсус күнүгэр оҥорон батыннаабыт. Ол гынан баран айбыт механизмын ол саҕана ким да туттубатах эбит. Онтон 1892 сыл кулун тутар 15 күнүгэр Америка айааччыта Джесс Рено үөһээ таһаарар тэрил диэн ааттаан Натан Эймс айбыт тэрилигэр майгыннатан оҥорон таһааран патеннаппыт. Ол күнү эскалатор төрөөбүт күнүнэн сүрэхтээбиттэр. Бастакы эскалаторы Нью-Йорк куоракка Коли Айленд паркаҕа аттракцион быһыытынан арыйбыттар. Ол кэннэ 1911 сыллаахха Лондон куорат метрополитеныгар өлгөмнүк туттан саҕалаабыттар. Россияҕа аан бастаан Москва куорат метрополитенын тутуутугар түөрт эскалаторы тутан уурбуттара биллэр. Онтон СССР-ка аан бастакы дьиэ иһигэр туттуллар эскалаторы «Детский мир» маҕаһыыҥҥа туруорбуттар. Эскалатор икки араастаах, бастакыта тоннельнай, ол эбэтэр төһө баҕарар миэтэрэ дириҥнээх буолуон сөп эбит. Маны үксүгэр метрополитеҥҥа тутталлар. Иккиһэ этээс икки ардынааҕы. Этээстэн этээскэ тахсарга саамай табыгастаах көрүҥ буолар. Лифтэн уратыта диэн эскалаторга быдан элбэх киһи батан ордук түргэнник тиийиэхтээх сирдэригэр тиийиэхтэрин сөп. Билигин үлэлии турар эскалатордар чаас иһигэр 10 000 кэриҥэ киһини үөһэ-аллара таһар кыахтаахтар. Быһа холоон сөкүүндэҕэ 5 сантиметр түргэннээхтэр. Мантан сорохторо арыый түргэн, сорохторо арыый бытаан буолуохтарын сөп. Холобур, сөкүүндэҕэ 80 сантиметр түргэннээх саамай түргэн эскалатордар Кытай Гонконг куоратыгар тураллар эбит. Онтон саамай бытааттар сөкүүндэҕэ 45 сантиметргэ тэҥнэһэр түргэннээх эскалатордар Нью-Йоркка бааллар. Буоларын курдук, бэйэни харыстанар миэрэлэри манна даҕаны тутуһа сылдьыахха наада. Сыыһа-халты туттууттан сорох дьон араас көрүҥнээх эчэйиилэри ылбыт түгэннэрэ элбэхтэр. Олохпут сиэрэ уларыйан, саҥаттан саҥа тэриллэр баар буоланнар, барыбытыгар олус улахан туһаны аҕалаллар. Эскалатор онно биир бастыҥ холобурунан буолар. Аскалон Семенов, Саҥа күн. Ити курдук олохпутун чэпчэтэр, онон итиннэ ордук болҕомтолоох буолуона сэрэхтээх буолуҥ диэн этэбит. Онтон Нүргээнэ эн күн сыта төһө хамсанаҕыный? Эбэтэр олох олохтон Хамсанаатыыбын, төһө аха. Хама да хатыыбын, кыаллар буллааны онна манна НВК-бытыгар наһаа үчүгэй тренажерный заллаахпыт, онно эмиэ сылдьаһатыыбыт те. Маладьыас, спорт хайаан да наада киһи олоҕор хэп. Онон билигин биһиги гамактарга дьарык туһунан көрүөхпүт. Улахан да дьоҥҥо, оҕолорго да барсар. Ануха баруолыхха наада Нүргэнэн биһикки олуннан эрэ дьарыктаммакка. Оннук эрэ көрүөххэ. Мария Павлова көрүстэ. Көрдөххө бэрт судургу баҕайы эрээри бу гамактарга дьарык киһи этин-сиинин бары былчыҥнарыгар ураты дьайыылаах. Сымнаҕастык, аа-дьуо, төбөҕүттэн атаҕын тарбаҕар тиийэ. Лилия Вакумова оҕотун доруобуйатын туһугар туруулаһан, ийэ киһи араас дьарыктан талан-талан аэростретчин көмөлөстө диэн күн бүгүн студия арынан үлэлэтэн тигинитэ сылдьар. Ото биһи сис ыарытыттан халтаан манна кэлбиппит сөп, потому что булана биһи оҕобутугар булана диагноз туруорбуттара пехтерополезин диэн, аны били наар 15 саһаттан сиһитэн сиһинэн били эрэйдэнэн барбыппыт. Ол онно көрдүүһүт дьаммыт бу направлениены булбуппут. Онно биһиэхэ туһалаабытын иһин били оҕобут дьарыгын бырахпатын диэн бастаан оҕобутугар анаан буолбута, онтон үлэбит буолан хаалла. Саамай туһалаах, саамай били бэйэбэр сөп түбэһэр, мин оҕолорбор сөп түбэһэр диэммин, уопсанан элбэх киһиэхэ сөп түбэһиэ диэммин бу тугу направлениетын наһаа сөбүлээтим сөп. Тоҕо диэтэрин, манна буоллаҕына били киһи холкутуйар, били растяжка оҥордоххуна били ис туругун эмиэ тупсар. Биир сүрүн уратыта киһи сааһыттан, физическэй бэлэмиттэн улахан тутулуга суох. Манна оҕолор да астына кэлэллэр, хат дьахталларга бассар, эр да дьон доруобуйатын тупсарына кэлиэхтэрин сөп. Алена Пинигина иккис сылын дьарыктанар. Араас элбэх дьарыгы боруобалаатым эрээри гамактарга кэлэн тохтоотум диир. Артыыс идэлээх, элбэх оҕолоох ийэ сынньана, сааһылана таарыйа этин-сиинин аэростретчинг нөҥүө бөҕөргөтөр. Лия Вуллана тренер быһыытынан киһиэхэ наһаа сыһыаннаах, киһи этин-сиинин наһаа үчүгэйдик көрөр, истэр уонна таба тайанан дьарыктыыр диэхпин баарабын. Оннуктан ийэ киһи быһыытынан бэйэ доруобуйатыгар эппиэтинэс ылынан, ис туруккун көрүнэн, эти-сиини эрдэттэн бу төрүүргэ бэлэмнэниэххин наада дии саныыбын уонна эдэр ийэлэргэ инньэ диэн сүбэлиибин. Оҕом былырыын Мама и дочь диэн ийэ уонна оҕо диэн дьарыкка сылдьыбыппыт тэҥҥэ. Билигин быйылгыттан былааны туспа оҕолору кытта дьарыктанар. Онно бу гамаактаах буолан оҕолорго бэһиэлэй баҕайы. Аһа, онтуотун сөбүлүүр, араас трюктары оҥорор. Мин манна дьарыктанарбын наһаа сөбүлүүбүн. Мин ийэни кытта манна сылдьабын уонна доруобуйаны мин көрөбүн. Киһиэхэ сүрүнэ күндүтэ доруобуйата буолар. Онон бэйэ этигэр-сиинигэр, туругар харыстабыллаахтык сыһыаннаһан чөл буоларга дьулуһуохха. Мин буллаҕына биир бэйэм туох олох кыралартан дьигинэн оҕону дьарыктыахха наада диэн саныыбын сөп. Ону буллаҕына биһиэхэ бу студиябытыгар алта хастартан хаалаан сылдьаллар. 35-тэртэн ааспыт киһи улаана дьэ туохтаан уже туттарыгар, хаптарыгар, били күннээҕи олоххо били хамнаныыта хаччахтанарын уже били этинэн хаанынан билэр буолаа дии. Ону манна кэллэхтэринэ буллаҕына кинилэргэ били сүүрэр, көтөр игин элбэх киһиэхэ доруобуйатыгар хааччахтанар, дьоннорго игин били көҕүлэмэт буолаа дии. Манна хоккутук били көрөргө курдук барда киһи тыынын тэтиминэн барар дьарык. Мария Павлова, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Аһаа үчүгэй дии курдук дьатыллаҥнаан, хамсанан, дьарыктанан хаһан даҕаны хойут буолбатах, онон бүгүн даҕаны саҕалыахха сөп дии дьулус. Дьиэҕэр били бырастыынаны хайаан баран да, хайа барар дуо? Чынааданы буолбатах. Бэлиибин. Аэрострейчин кем буолар сөп, онон бүгүн аан күн диэми ханаабар холбура спордунан дьарыктанарга саамай табыгастаах күн. Ким күүппүтэй бэдиэлниги баһаалыста бүгүн дьарыктанабыт. Үтүө хасарданан, хасардаң оһуннары салгыбын. Кэлэр сыл тохсунньу маҥнай күнүттэн Саха сиригэр элбэх кыбартыыралаах дьиэлэр хапытаалынай өрөмүөннэригэр төлөбүр алын кээмэйэ үрдүөҕэ. Республикатааҕы хапытаалынай өрөмүөн пуондата иһитиннэрбитинэн, үрдээһин биир квадратнай метрэҕэ ыйга 5 солкуобайга диэри эбиллиэн сөп. Бу уларыйыы дьиэ-уот бас билээччилэригэр да, коммерческай объектэргэ да сыһыаннаах. Хапытаалынай өрөмүөн үлэтин сыаната үрдээһинин кытта сибээстээн тарыыптар хат көрүлүннүлэр. Сокуон быһыытынан Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтара хапытаалынай өрөмүөн иһин төлөбүртэн толору босхолоноллор, бу чэпчэтии кинилэргэ уруккутун курдук салгыы үлэлиэҕэ. Ааспыт ыйга республикаҕа госпиталь хайысхатынан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ уопсайа тыһыынчаттан тахса киһи хабыллыбыт, 1130 тус уонна бөлөҕүнэн психолог консультацията ыытыллыбыт, сүбэлэри госпиталь иһигэр да, таһыгар да ылыахха сөп. Исписэлиистэри кытта көрсүһүүлэргэ истиэһи таһынан ханнык баҕар тиэмэ бобуута суох ырытыллар. Көмөнү ылар нүөмэрэ санатабыт 31 91 09, ону таһынан суукканы эргиччи үлэлиир түлүпүөн нүөмэрэ 8 800 135 биэһэн. Быйылгы сыл култуура эйгэтигэр үгүс үтүө түгэннэрдээх көһөҥө Талаан Сэргэ Сибиэрэп Кыыл Уола төрөөбүтэ 125 сылынан тус анабыллаах сылга улууска култуура салалтата тэриллибитэ аҕуһун, Сэргэ Сибиэрэп аатынан түмэл ситимэ төрүттэммитэ 25 сыллара туолулар. Бу бэлиэ түгэннэр үөрүүлэрин Кириэстээх нэһилиэгэр үлэ дьоруойа Владимир Михайлов туруорсуутунан федеральнай тосхолунан саҥа култуура киинин аһыллыыта күндү бэлэх уонна үтүө билгэ буолла. Элбэх култуура үлэһиттэрин үлэлэрэ үрдүктүк сыаналанна. 1974 сылтан үлэлиибин. Бастаан счетовод кассирынан киирбитим, онтон үүнэн-үүнэн экономист буолан билим булгахтыырдыыбын. Бу бириэмэҕэ диэри булгахтырды сылдьабын. Элбэх начальниктарга үлэлээн кэллим. Ото культура үлэлиир диэн олох киһирдыгынан хыдьаайа сылдьар. Хаҥаттан хаҥаны көрдүүбүн. Ол курдук мин бэйэм билигин олоҥхоннон дьарыгырабын. Оҕолордоох уһуйааччыбын уонна били тиэргэммэр балаан туттан оҕолор олоҥхо үөрэтэ сылдьабын. Итини барытын миэхэ культурам биэрбитэ. Саха литературатыгар саҥа аат Дьокуускайга Светлана Егорова сыдьаайар кылгыста хоһооннорун бастакы хомуруунньуга сүрэхтэннэ. Эдэр поэтесса Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет саха литературатын салаатын төрдүс курсун устудьуона уонна Сэргэлээх уоттара литературнай куруһуок итиллээччитэ. Хомуруунньук суруйааччы Борис Павлов кэм өйөбүлүнэн таҥыллан бэчээттэннэ. Маны тэҥэ үгүс саха литературатын классик суруйааччылара Курсун анньыммыт сэргэлээх уоттара куруһуок үтүө сабыдыал буолла. Күн бүгүн кинигэ бастакы биэһин экземпляра бэчээттэнэн, ааҕааччы дьүүлүгэр таҕыста. Бүгүн биһиэхэ чахчы наһаа үөрүүлээх күн буолла. Ол курдук биһиги түмсүүбүт кыттыылааҕа Светлана Егорова Сыдьаайар кылыстаах аан бастакы авторскай поэтическай хомуурунньуга таҕыста. Ону биллэн туран биһиги махтанабыт Борис Иванович Павловка. Ыччат дьон бэчээттэниэхтээхтэр, талааннарын көрдөрүөхтээхтэр, кэмигэр сыаналаныахтаахтар диэн өйдүүрэ уонна өйүүрэ наһаа суолталаах. Хастардаҥ хонуммут итинник чэгин-чэбдик буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр бүтэһиги илдьиттэргитин биһиги тутабыт, тэҥҥэ үөрэбит, онтон доргуччу ааҕан тиэрдэбит. Ол курдук тапталлаах кэргэммин Василий бииргэ ыал буолан олорбуппут уонаҕыс сылынан эҕэрдэлиибин. Эйигин көрсүбүт күммүттэн үөрэбин, дьоллонобун таптыыбын, өссө да өр сылларга өйдөһөн, өйөһөн, биир сомоҕо буолуох, бииргэ өйдөһөн, өйөһөн олоруох диэн Мин эйигин таптыыбын, сырылаччы сыллыыбын диэн ааттаан-суоллаан итии тыллардаах эйэҕэс эҕэрдэ кэлбит. Аа, үчүгэй Оннуттан илдьитин сыллаабыт, ураабыт смайликтарынан киэргэтэр, ол олох итэрэн биэрэр курдук диэн. Онон маладьыастар ити курдук илдьитэргитин, сонуннаргытын биһиги эһигиттэн күүтэбит. Оннук. Дьэрэ оттон билигин Иван Спиридонович Жараев аатынан аудиовизуальнай киин фондатыттан сэдэх киинэ докумуоннарга олоҕуран Жатайдааҕы Суднаны өрөмүөннүүр собуот сайдыыларын туһунан техникум тэриллибитэ сеттуон сылыгар анаан өрүс флотун тус бэйэтин ситимнээбит Сергей Михайлович Тараненко туһунан түгэн кэрэһитэ биэриигэ билигин көрүөҕүҥ. Үтүө күнүнэн күөх экраны көрөөччүлэр, мин аатым Марина Винокурова. Бүгүн Иван Спиридонович Жараев аатынан аудиовизуальнай киин түгэн кэриэтэ биэриитигэр сэдэх киинэ докумуоннарга олоҕуран Жатайдааҕы суудунаны өрөмүөннүүр собуот сайдыытын туһунан техникум 70 сылыгар аналлаах биэриини эһиэхэ көрдөрөбүт. Жатайдааҕы техникум бэйэтин үлэтин сэрии кэмигэр 1904 сыллаахха саҕалаабыта. Ол курдук, Жатайдааҕы флот үлэтэ хаалан турарын быһаарар соруктаах тэриллибит. 1995 сыллаахха дойду үрдүнэн өрө көтөҕүллүү кэмигэр Өлүөнэ пароходствотыгар үөрэхтээх үлэһиттэринэн хааччыллыы боппуруоһа ордук сытыытык турбута. Онон Жатайга уу техникатынан сылдьарга сөптөөх анал үөрэх кыһата баҕалаах дьоҥҥо аанын арыйар. Инникитин уу суолунан айанныахтаах үлэһиттэри бэлэмнээһиҥҥэ уустук хардыылар оҥоһуллаллар. 90 бастакы хараҥаччылар анал идэни ылан дьолломмуттара. Саха сиринээҕи өрүс флотун сайдыытыгар тус бэйэтин аатын ситимнээбит киһиннэн Сергей Михайлович Троненко буолар. Кини 54 сыл устата уу суолунан тиэйэр-таһар үлэҕэ олоҕунан аата, итинтэн 45 сыла капитан дуоһунаһыгар. 1960 сыллаахха бастаан оскуоланы бүтэрэн баран Сергей Троненко Жатайдааҕы биһис нүөмэрдээх профтех үөрэхтээһин училищетыгар рулевой матырыыс салаатыгар үөрэххэ киирбитэ. Өссө практикатын кэмигэр 40 лет ВЛКСМ диэн ааттаах дьону таһар теплоходка боростуой матырыыстан рулевой матырыыска тиийэ практикаламмыта. 1965 сыллаахха анал үөрэҕи туйгуннук бүтэрэр уонна Жатайдааҕы суудунан өрөмүөннүүр собуокка үлэтин салҕыыр. Бу кэмтэн ыла кини талан ылбыт идэтигэр хорсун хардыылары оҥорон, Кыһынын хамаанда састаабыгар оскуолаҕа үөрэнэр уонна 1966 сыл сайыныттан самородок буксировщикка уу суолунан тиэйии-таһыы кэмигэр капитан иккис көмөлөһөөччүтүнэн тахсар. 22 сааһыгар Шевцов диэн буксировщик хараабылга капитан уонна механик буолар чиэскэ тиксэр. Өр сыллаах үлэтин кэмигэр Сергей Михайлович араас суудуналары салайан үлэлэппитэ, буксировщиктаан, дьону таһан, Киров теплоходка тиийэ улахан кыамталаах малы-салы наадалаах сиргэ тиэрдибитэ. Лена Нев танкерга 11 сыл үлэлиир, капитан Тараненко үтүө суобастаах үлэтэ үрдүктүк сыаналаммыта. Российскай Федерация транспорын үтүөлээх үлэһитэ, Российскай флот 300 сыла мэтээл, үлэ бэтэрээнэ, 25 сыл саахала суох үлэ, көмүс бэлиэ уонна да атын наҕараадалар кини үлэтин сыаналыыллар. 2019 сылтан уу суолунан айан сайдыытын историятыгар чаҕылхай суолу хаалларан сынньалаҥҥа тахсар. Ол эрэн күн бүгүҥҥэ диэри үөрэммит, билии иҥэриммит үөрэҕин кыһатын кытта ыкса сибээһин тута сылдьар. Бу көстөр устуу кэнниттэн сүрдээх элбэх кэм ааста, үөрэх тутула уларыйда, саҥа технологиялар олоххо киирдилэр. Ол эрэн Жатайдааҕы техникумҥа күн бүгүн аныгы кэмҥэ ирдэниллэр идэлэригэр бэриниилээх үлэһиттэр бэлэмнээһинин сүрүн уонна суолталаах үгэстэри тутуһаллар. Эһиги көрдүгүт түгэн кэриэтэ биэриини Саха сирин историятын биһигини кытта көрүҥ, үөрэтиҥ, сэргээҥ. Инники кэнчээри ыччаппытын иитэн, иитэр, үөрэтэр, такайар биһиги учууталларбыт буолаллар дии. Онтон быйылгы, быйылгы дьылга дьэ сыл бастыҥ учуутала 2025 күрэх номнуо саҕаланна. Онон дьэ республикабыт араас улуустарыттан дьэ талааннаах учууталларбыт дьоло Дьокуускай куоракка кэллилэр. Ол курдук Степан Васильев аатынан Ньурбатааҕы гимназия биология учуутала, сыл бастыҥ учуутала күрэс кыттыылааҕа Евдокия Яковлева ыалдьыттыыр. Үһэ сырданан дьэ уонна тэрийээччи өттүттэн үөрэх сайдыытын уонна идэ таһымын үрдэтэр институт дириэктэрин солбуйааччыта Дианида Абрамова үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Дианида Гаврильевна, дьэ, быйыл ыытыллар конкурска хас кыттааччы хантан кэллилэрий кэпсиэххэ. Буоларын курдук конкурска улуустартан баралартан кэлээчилэр. Онтон быйылгы конкурска барыта сүүрбэ киһи учуутал заявкаламмытыттан араас биричиинэнэн 19 учуутал кэлэр буолла. Ким ыалдьыбыт, ким транспорт табыллыбакка. Онтон конкурсу бүгүн күнтэн саҕаланар, пятницаҕа дылы буолар. Конкурсу 92 түһүмэхтэн турар. Бастакы түһүмэххэ учууталлар бары кытталлар. Манна кинилэр урок биэрэллэр уонна педагогический интервью диэн буолар. Ол аата ол интервьюга экспертный советка киирбит төрөппүттэр, оҕолор, жюри членнэрин вопростар репеттииллэр. Онтон иккис түһүмэххэ бу бастакы түһүмэхтэн талыллан киирбит учууталлар кытталлар. Онно мастер-класс ыыталлар. Блиц турнир диэн буолар, онно образовательный форсаж диэн буолар. Быйылгы конкурстук кыратык уратылыылаах. Ол курдук былырыын быйыл образовательный форсаж диэн испытание конкурс түһүмэҕэ буоллаҕа дии хаҥардыы ыытыллар. Манна бастаан хамаанданнан ситуацияны быһаарсан бараннар хас биирдии киһи бэйэтин быһаарыныытын решениетын диэхэ эттээх жюри чилиэннэригэр ити чуларыйы киирдэ быйыл. Команданан үлэ курдук болор буллаа дии. Атын быйылгы конкурспутар математика, нуучча тылын, биология, химия, география, английская тыл, начальный класс, уонна изотехнология учууталлар кытталлар. Самый элбэх кыттааччы английскай тыл учууталлара буолаллар. Иккиэ кыттар. Оттон начальный класстартан үс киһи диэн. Биология, химия учууталлара эмиэ үстэр. Онтон интэриэһинэй уроктары күүтэбит да. Бу это бу конкурспут тугар биһиэхэ барыта учууталларбыт түөрт сылтан 30 сылга стажтаах учууталлар кытталлар. Оттон үксүлэрэ онтон хирбэ сылга стажтаах учууталлар буолаллар. Онтон опыттаах учууталлар уонна эдэр учууталлар кэлбиттэрдин үөрэбит. Дьэрэ Евдокия Ивановна бэттен долгутуулаах буолуохтаах. Ньурбаттан айаннаан кэллиҥ, биология учуутала буолаҕын. Оннук олус долгутуулаах, онуттан бэйэм Хайда бэлэмнэһэ, Жаны хайдах бэлэмнэмиккиний кэпсээ. Аха. Ото бу бэлэмнэнии улахан күүс көмө буоллар миэхэ хамаанда. Аха, вообще бу хамаанда көмөтүнэн мин маннаттан кэлэн олоробун диэх наада. Оннуттан ол сыанан хас биирдии учууталга бу маннык профессиональный конкурс киһини олус сайыннарар, элбэҕи көрөҕүн, билэҕин. Оннуттан били күрэхтэһии эрэ курдук буолбакка, элбэҕи билэн, көрөн, дьону кытта билсэн, оннуттан уопсайынан оннук. Биллэн турар, опыт атастаһыыта эмиэ буллаа дии. Отон хас биирдии күрэххэ биир киһи ырыгытара баар буолар буллаа. Ханна эрэ эн күүстээххин, ханна эрэ кыратык туох холобур ханнык түһүмэҕэ эн бэлиэтин этэй? Аты хаамай эппиэтинэстээх диэн мин урокпун көрөбүн. Онуттан 35 мүнүүтэ иһигэр мин холобур туох бар аха теманы арыйан, оҕолорбун үлэлэттэн, оннуттан эмиэ да интириэһинэй, эмиэ да туох ти. Тургутуу буолла. Тургутуу курдук. Аха. Аха. Атын учууталлары кытары көрүстүҥ дуу, дьэ бүгүҥҥүттэн туох саҕаланар? Аты бүгүн көрсөөрү олоробут, бүгүн открытие буолуохтаах. Онон дьоттон Бүгүн он частан көрсөллөр. Установочный семинар диэн болор. Конкурс кыттылаахтарыгар уонна жюри чилиэннэригэр. Оччотугар бүгүн уонна хассын дьэ. Төһөр буолуоҕай? Бүгүн это самый долгутуулаах күн установочный сессия кэнтэн кыттааччыларга психологический тренинг ыытабыт. Онтон открытиебыт вон үс частан общественный центрга была профсоюз дьиэтигэр. Дьүүллүүр сүбэ биллэн турар сыаналыыга онуттан эмиэ номинацияларынан учууталлар наҕараадаланыхтара буоллаҕа дии кимнээх буолалларый? Дьүүллүүр сүбэҕэ да. Дьүүллүүр сүбэҕиттэн наука доктордара, кандидаттара киирэллэр. Бу министерство үлэһиттэрэ, профсоюзная организация үлэһитэ, үлэһиттэрэ. Оннуттан самый главный биһиэхэ урукку конкурстар кыайыылаахтара биһэтинэ киирэллэр. Онно били Россияҕа Путин премиятын ылар учууталлар бааллар. Олор ассоциация тэриммиттэрэ быйыл. Онтон элбэх киһини ыллыбыт. Уонна региональный методический актив диэн бар. Региональный методистартан уруогу үчүгэйдик билэр дьоннор баллаҕа дии анализтыыр, сүбэлиир дьоннор ол оннук учууталлар киирдилэр. Онтон дьэ кыайбыт учуутал, сыл бастыҥ учуутала кини халгы бу бүтүн Россиятааҕыга кытта барар дуу, хайдах буолар кыайыы кэнниттэн? Конкурска кыайбыт абсолютно кыайыылааҕа дии. Бу Саха сирин учууталларын чиэһин көмүскүү Россия конкурсугар балта сылга барар. Онно быйыл конкурстар барыта Россияҕа биир кэмҥэ буолаллар. Иитээччилэр, учууталлар, директордар конкурстар онно баран кытталлар. Евдокия Ивановна, эн дьэттун биология учутала дии. Учуталагын, оннуттан бэйэн бу идэн туһунан кэпсиир буоллаххына хаһан дьэ бу учутал буолабын, чопчу биология игин диэн талбыккыный баһарым. Ото мин наһаа дьоллоох киһим диэхныбын, тоҕо диэтэххэ мин оттон күн аайы сөбүлүүр үлэбэр барабын. Оннуттан туох дьылҕа хаан оннук тэрийбитэ буолуо, миигин наһаа чөчүталлар арыалаабыттара. Оскуолаттан аҕалаан, университетка оннук иитиллэн, такыллан, оттон бу бэйэм бүтэрбит оскуолабар тиэммин учууталлыы сылдьабын. Бэйэм үөрэппит учууталларбын кытары. Онно тубу бэйэм оскуолабын, оройуоммун көмүскэ кэлбиттэн миэхэ үрдээх эппиэтинэс, долгутуулаах. Оннуттан усынан биология наһаа предмет диэххэ. Мин хаама хөбүлүүр тугум. Оннук, үчүгэй. Интириэһинэй дии онно. Интириэһинэй, оннуттан хаама туох булаат бэйэбитин үөртебит, туоллуур эйгэбитин үөртебит. Оннуттан бу үрдээх билигин туох курдук били наадалаах. Атын да предметтер, конечно, наадалаахтар диэххэ. Ага. Уонна кыттааччыларга эҕэрдэҕин этиэххэ. Ота түгэнинэн туһанан дии, туох баар кыттааччыларга да ситиһиини, аха, онно бу конкурс ыытыллар күннэригэр оттон бары туор хаҥаны билэн, көрөн, олох туох үүнэн сайдан барыахпыт диэн эрэллээхпит. Евдокия Ивановна, алгыбыт кыайаргар. Махтал. Бары тэҥҥэ астын диэн этэбит. Махтанабыт. Ата бүгүн норуоттар иккэрдилэринээҕи худуоһунньук күнүн биһиги бэлиэтиибит, алгы айар-тутар, өрө күүрүүлээх эйгэҕэ умсугуйуохха, онно дьэ киистэ хас биирдиэх сута бэйэтэ ураты остуоруйатын кэпсиир. Айылҕа тэтиминэн сүрэҕэ тэбэр талааннаах Россия художниктарын союһун чилиэнин Федот Гаврильевич Макаровы кытта биһиги биирдилээхпит Николай Федоров көрүстэ. Алгыы көрүөххэ. Сарсыарда күн сырдыга түһээтин кытта бу кыраасканнан сибиэһэй холустанан толору сыттаах мастерскайга киистэ өҥү дьүрүлүһүннэрэр. Манна бириэмэ атыннык ааһар. Федот Гаврильевич Макаров айылҕа алыбын дьикти күүһүн бэйэтин холустатыгар хабан ураты пейзажтары ойуулуур. Кини үлэлэрэ көннөрү хартыына эрэ буолбакка, өҥүнэн уонна сырдыгынан толору бүтүн историялар. Билигин худуоһунньук Өлүөнэ очуостарын ойуулуур улуу таас хайалар үйэлээх кистэлэҥнэрин истэргэ холонор. Холобура, кэрэни көрө үрүнэ аалар көрө дахыттым. Оны мэни көрүү диэн бата хатты усурунну көрө ханаа. Ол ол хаамый буланны. Мэни көрүү эн хата кии бата көрөр була. То усурунну көрүү диэн улаатын. Эн холобура компоновка линияларын өң өң дүөрелерин им баратын көрүөхтээхинэпти. Барата хөптүбэйэхтээх. Хаддар үчүн бу линия только өҥө хөптүбэсэ позже атыннык көстөр. Или була наһаа үчүгэй өҥ канан баран линиялар олох хаос буоллаҕына хаос буолаҕын. Худуоһунньук 1998 сыллаахха Илья Ефимович Репин аатынан Санкт-Петербургтааҕы живопись, культура уонна архитектура академическай институтун бүтэрбитэ. Федот Гаврильевич академическай маастарыстыбатын туһанан айымньытын көрөөччүгэ хаар, тыал, сэбирдэх тыаһын кытары тиэрдэрин кэриэтэ. Эдэр уруһуйдьуттары өйөөн сыллата Хатастааҕы художественнай оскуола бүтүн өрөспүүбүлүкэтээҕи улуу худуоһунньуктар хартыыналара оҕолор харахтарынан диэн күрэс тэрийэр. Тэрийээччилэртэн биирдэстэрэ Федот Гаврильевич олоҕун аргыһа Светлана Михайловна. Оттон худуоһунньук бэйэтэ бу үлэлэри сыаналыыр. Манна оҕолор искусство бу хайысхатын аан дойдутааҕы шедеврдарын бэйэлэрин көрүүлэринэн хатылаан оҥороллор. Уруһуйдар худуоһунньук күнүгэр быыстапкаҕа Хатастааҕы Тускул култуура киинигэр туруохтара. Федот хартыыналара өрөспүүбүлүкэҕэ эрэ буолбакка, бэл диэтэр аан дойду араас муннугар, чааһынай коллекцияларга хараллаллар, дьон атыылаһан дьиэтигэр ыйаан туруорар. Атлаһаллар гынан баран оннук улаханнык киһи бааран курдук маннык биһиэхэ оннук рынок сайда илик этэ. Биһи бастатынан ол нэһилиэнньэбит миэнэ кыра иккиһинэн былаана сыаннаһа атын уонна били бэлэмэ уохтар эбит дьоннор. Бэлэмэ уохтар. Кыра тахтартан били аан дойдуга Аччахай була музейдарга дьаллар, кып-кыра оҕолор музейдарга дьаллар эбиттэр. Олох маннык кыра дэртэриттэн хартыыналары көрө улааталлар. Ол сыаналыыллар, хайыыллар. Биһиэхэ оннук дьон олох аҕыйах буолар. Үксэ наадыйбаттар, олох көрбөттөр да. Лучше баран киинэ көрүөхтэрэ ханнара эбиттэр. Блокбастер туора маннык отон эмоция надо болар да. Онтон бу маннык туох буоллаҕына эмоция киһи атын киһи атын туохтара арыллар. Эттиктэрэ. Худуоһунньук араас сири-дойдуну кэрийэн үгүс дьон болҕомтотун тардар тыыннаах үлэлэри оҥорор. Атын омуктар худуоһунньуктарын кытта ыкса алтыһар, мэлдьи үрдүк таһымнаах тэрээһиннэргэ, быыстапкаларга кыттар. Ону тэҥэ саҥа саҕалааччыларга төһүү күүс буолар. Уруһуй кэрэ эйгэтигэр үктэниэн баҕалаах дьоҥҥо күүс-көмө буолан маастар-кылаастары ыытар. Николай Федоров, Иван Иванов Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин онто биһиги алгыы бу худуоһунньук темата тэйбэппит. Буойун худуоһунньук Владимир Торохов сүүс сыла ол туһунан дьэ сиһилии бүгүн ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыты кэллэр Ньурбатааҕы оҕо искусствотын оскуолатын ойуулуур-дьүһүннүүр кылааһын преподавателэ Зинаида Ильина уонна Владимир Торохов сиэн балта Валентина Егорова, Ньурбатааҕы гимназия ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ, Оҕо искусствотын оскуолатын ойуулуур-дьүһүннүүр кылааһын выпускнига Алиса Семенова ыалдьыттылар. Үтүө сардан. Үтүө сарданнан дьэ ыраах Ньурбаттан биһи ханаан минээн дьайыннаан кэлбиккитигэр эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун дьэ уонна баһаалыста бастаан бу билтиһиннэрэн айар үлэтин туһунан бэрт кылгастык сырдатыахха дьоҥҥо эргэҕэ. Сиэн балта буоларым быһыытынан мин кинигэ итиллэ сылдьыбытым. Инньэ гынан кини бу этэргэ дылы кырааскаһытынан туран, кырааскаһытынан утуйан бу кини автобиографиятын быһа тардан, ойо тардан кэпсиир эбит буоллахха 1925 сыллаахха Ньурба Аканатыгар күн сирин көрбүтэ. Онтон биэс кылаас үөрэхтээх худуоһунньук идэтин кини олох кэлин ылбыта. Эп уонна бу биэс кылааһы бүтэрэн баран үлэһит аан бастаан үлэлээбит сирэ быллаана Ленин суола холгуоска оччотооҕу холгуоска кини биригэдьиирдээбитэ. Ол биригэдьиирдии сыртаана 1944 сыллаахха бэбиэскэ тутар. Бу сэрии бүтэн эрдэҕинэ. Уонна 44 сыллаахха ол оччолорго буоллаҕына Японияны утары сэрии этэ дии. Ол сэриигэ кини туоҕунан Забайкальскай фроҥҥа баран туох буолбута диэхпини пулеметчутунан уонна ытааччынан сылдьыбыта. Хахалары бэҕин бэкки билэҕитти кинилэр буолаана снайпердар игин диэн били 12 туохха ытан боруобалаан көрбүтэ кини уон туоҕун точкатын бүтүннүү табар эбитэ үһү. Ол инньэ диэн этэр этэ, ону ол хаа көнө буолан ол биһи туохпут саабыт курдук буолуо дуо диэн этээччи. Кэпсээччи. Онтон буоллаҕына кини ол хэриттэн 46 сыллаахха кэлэр. 46 сыллаахха кэлэн баран кини дойдутугар кэлэн баран арай заготовкаҕа буоллаҕына суруксутунан үлэлиир. Ол суруксутунан аны үлэлээн баран кини туохха барар МТС-ка үлэлиир. МТС-ка буоллаҕына үлэлиэн иннинэ ол трактористар курстарын бүтэрэр. Ол трактористар курстарын бүтэрэн баран аны бу художникка тиийэр дылы кини элбэх идэни баһылыыр. Ол аат ол быһыгар кини Хатастааҕы. электростанцияҕа буоллаҕына машиниһынан уонна монтерынан үлэлээн бу Өктөөп өрөбөлүүссүйэтин бастакы уотун мин биэрбит дьоллоохпун диэн били кэпсиир буолааччы. Сөп. Онтон буоллаҕына ол сылдьан буоллаҕына кини кини механиктар тоҕус ыйдаах курстарыгар үөрэнэр. Ол үлэлии-үлэлии сылдьарын бииртэн биир туоҕа били киһи идэни барытын били баһылыах киһи адылыта барыны бар. Эргиччи олох. Эргиччи талааннаах дэгиттэр киһи буоллаҕа динньэ гынан барытын бары боруобалаан борто туруу баран дойдуга кэлээрибин мин барытын бары боруобалаан көрдүм диэн. Дьиҥнэ гынан буоллаҕына дьэ ол тоҕус ыйдаах кини механиктар курстарыгар үөрэнэн аны майаҕа ананар. Ол майаҕа тоҕус сыл тоҕус ый үөрэнэн баран туохтыыр. Аха. Ол ыйдьаран бу аны дьэ били худуоһунньуктуоҕар идэтин дьэ бу туохтаан Бүлээн таба көрөн Крупская атына Москватааҕы кэтэхтэн академияҕа онно үөрэнэр. Дьэ уонна олохтоох миэстэтин булуор дыл быһаҕаланыаҕыттан Ньурба культуратын киинигэр туохтыыр худуоһунньук оформитель быһыытынан үлэлиир. Сөп, дьэ наһаа үчүгэй. Онтон Зинаида Егоровна итини барытын бу айар үлэтин билиҥҥи үөрэнээччилэргэ эһиги тарҕата сылдьар киһи буолаҕыт. Дьэ уонна бу кини туттар малын-салын кытта тутан кэлэн олороҕут. Биһи оттон Ньурбатаҕа искусство оскуолатын художественнай клаһыгар үлэлиибин. Онон буланы биһиги оҕолорбутун бу искусствоҕа сыһыаран бэйэбит олохтоох худуоһунньуктарбытын кытта билиһиннэрэр ото үгэстээхпит буолла дии. Владимир Егорович тыннааҕар билсибити дьоллоохпут. Ол онно ол хаҕанаҕа оҕолор үөрэнэн тэҥҥэ дьиэтигэр уотугар сылдьан туохтарын уонна персональнай выставкатын ыытан Кыайыы 65 сылыгар аналлаах туохха бэйэтин аатынан оҕо руһуй күрэҕин ыытан ол онну курдук отон хүрдээх саастаах сааһыран да олорон оҕолору ыччаттары кытта бэйэтин кэрэҕэ отон үлэтин үөрэтэ такайа сылдьыбыта бэйэтин санаатын этэн туох Ньурбата отон выставка туһунан кэпсиир. Ньурбаҕа выставка турда дойдутугар дии ол же туһунан кэпсиир. Ол онно була отон былыр бу быйылгы аҕыһын кыай аҕыһын сылыгар анаан Владимир Егоровичпытын аатын үйэтитэн үс выставка буолла. Ол курдук искусство оскуолатын иһинэн тэрилиннэ Марга, Маар нэһилиэгэр тахсан турбута уонна бу хэтинни ыйга Ньурбатааҕы Ксенофон Дмитриевич Уткин аатынан түмэлгэ улахан выставка туран дьон-сэргэ сүрдээҕин диэн сэҥээрдэ. Манна буоллаҕына кини академическай үөрэхтээх киһи быһыытынан сүрдээх интэриэһинэй этюдтара, туохтара зарисовкалар турдуннар уонна турдулар уонна ити көрөргүт курдук биһиги киэн туттар оһуохайдьыттарбыт портреттара үйэтиллэн хаалбыт отон хорохторо турда. Сүрдээх отон истиҥ тэрээһин буолан ааста. Оҕолорбут оттон маны көрөн эмиэ холобур оҥосто сылдьар буоллахтара дии. Алисаҕа тылы биэриэххэ Эн дьэ буойун худуоһунньук үлэтинэн научнай-практическай үлэҕэ кыттыбытын дии. Оны дьэ киһини хайдах арыйдыҥ? Это было исследовательская работа Владимир Егорович Торохов воин худуоһунньук-патриот туһунан мин олоҕун туһунан, талаанын туһунан биллим. Онон үс сааһын туоларынан уонна Улуу Кыайыы аҕыан сылын туоларынан аатын атыттан кини туһунан эт. Онно Валентина Васильевна. Айар үлэтигэр диэн быһатардан кэпсиир буоллахха кини бу быыстапкалара ити мартан хаҕалаан ол түмэлгэ турбутунан уонна билигин бу Дьокуускай куоракка били түмүккэ холобур туохтаан этиэхпин баҕарабын Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын бу триумфка буолар быыстапка тэрээһинигэр ону таһынан улахан тэрээһиҥҥэ ахсынньы уон биирис чыыһылатыгар кэлэн күндү ыалдьыт буоларгытыгар уонна кэлэн сэргээн көрөн истэн бараргытыгар бука барыгытын ыҥыртыыбыт. Ахсынньы уон биирис күнүгэр Уонна оттон бу кини худуоһунньук быһыытынан буоллаҕына эрэ буолбакка кини музыка өттүгэр ордук дэгиттэр этэ. Ол курдук кини балалайка этэ оркестрга хаамай. Ол балалайкалыырыгар гастролларга сылдьыбыта. Ол гастролга буолан Сергей Зверевтин сылдьыбыта. Ол Наһаа тапсар этибит. Ити көрдөххө көрүҥэ наһаа туох баҕайы строгай курдук дьэ олох бэккэ тапсан сылдьар этибит. Ол иһин киниэхэ буоллаҕына 11 хаартыскатын биэрэн баран мин портреппин уруһуйдаар диэбитин ол уруһуйдаан уруһуйдаабыт туохтаах. Талааннаах киһи барытыгар талааннаах дииллэрин курдук хасынатын Махтанабыт Валентина Васильевнаҕа. 11 күнүгэр өрөгөй спорт уораҕайыгар тиэҥи тэһиги илэ хараххытынан быыстапканы көрүөххүтүн сөп. Онон дьэ Владимир Торохов Бүлүүдээх 100 сылынан диэн кэпсэттибит. Сахабыт сиригэр саҥа чаас уонна саҥа күн биэрии Саха телевизионтыгар. Барыгытыгар эҕэрдэ, күндү доҕоттор, аан күн биһигини кытта көрсүн, күҥҥүтүн саҕалаан, саҥа сэттиэлэни хаҕалааҥ диэн этэбит. Ахсынньы ахсыс күнэ буолар, саҥа дьылбыт буолара чугаһаатар чугаһаан иһэр, онон хас биирдии үүнэр күн олох туһалаахтык, наһаа үчүгэйдик астына дуоһуйа махтана атаарыахха. Үс нэдиэлэ хаалла күндү көрөөччүлэрбит. Онон дьэ билигин сүпсүлгэн буолуо бары бэлэх ыла тиэтэйиэхпит. Ол иннинэ лайфхак биһи эһиэхэ сүбэлиибит, эрдэттэн барытын хакаастаан эбэтэр атыылаһыҥ уоннуттан үрдээ сүйдүк били аймалҕана хоох хаҥа ыһылы көрсүөххүтүн хөп дии. Үргээнэ хайдах гынааны элбартын эрдэ хакаастыгын да эбэтэр 31-ке тэбистэҥҥэ Оттон хас биирдии киһи биллэн турар аха эрдэттэн ылан, бэлэмнээн хас биирдии дьоҥҥо махтанан наһаа үчүгэй бэлэхтэри оҥорон сыа-сым курдук уурунан олорор буолуохтаахтар. Онон оттон үүнэр сылбыт наһаа үчүгэйдик кэллин. Онтон бары тэҥҥэ ыалдьыбакка чөл туруктаах аралдьыахха ээ. Билигин Бүгүн булаата художник күнэ диэн кэпсэтибит биһүрдэ сүйдүк ара сюжеттары көрдүбүт итиэннэ путешественник күнэ буолар уонна казначейство күнэ итиэннэ фейверк күнэ. Нюргиана игиттен ыйытыахпын баҕарабын. Ханна айанныаххын баҕараны, ханна көтүөххүн баҕараны? Путешественник күнэ дии. Бэйэҕин путешественникпин диэханныгын да эбэтэр киһи сиэринэн сахам сирин таптыыбын диигин дуу? Ото сахам сирин эмиэ таптыыбын биллэн турар. Билигин оттон Муоманнан, Анаабырынан дьон эргэ олох сөбүлээн сылдьар буолла дии. Онон дьэ биһиги эмиэ дойдубут эмиэ олох киэҥ, дэлэгэй, олус кэрэ кырыһыабай сирдэрдээх, онутун наһаа үчүгэй дойдуга олоробут диэн туран. Диэн тураҥҥын билиэххин баҕараҕан хоту улуустарга температура хаһында. Аны билиин болҕойон иһит күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн күнүһүн киин улуустарга 35, илин эҥэр 38 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 23, Бүлүү бөлөх улуустарга 33, Өлүөнэ алын тардыытынан 34, Арҕаа улуустарга 28, Халыман Дьигир улуустарга 34, Дьааҥыга 33 градус тымныы, Хотугулуу арҕаа Хүрбэ аҕыс. Өрөспүүбүлүкэбит киин куоратыгар күн устата арҕааттан секундаҕа 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо Дьокуускайга күнүһүн 35 градус тымныы. Онон дьэ Анан дьэ халынтан набыт сеп онно ыйтах марам ньүргэн ыйтан кэбиэм хаамай ханнарак барыаххын баҕарар дойдун ханныгый эт баһаалыста. Ата маннык баҕа санаа оҥостор Дубай, Бали эбэтэр Мома ду. Мома Сөп, дьэ эһиги эмиэ бэйэҕит толкуйданыҥ, биһиэхэ илдьиттэргитин суруйа олоруоххутун сөп, билигин хасыардааҥы сонуннарбытын көрөбүт. Эпирге хасырдан онор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хасырынан. Эһилгэттэн бенсия биир коэффициенын сыанта 156 солкуобайга тэҥнэһи, 2 сүүрбэ сылга бенсия биир коэффициенын сыаната 156 холкуобай 76 харчыга тиийиэҕэ. Онтон страховой бенсияҕа эбии бэриллэр төлөбүр кээмэйэ 9584 солкуобай 69 харчы буолуоҕа. Бу туһунан социальнай пуонда 226 сыллааҕы уонна 227 сыллардааҕы былааннаах кэмин бүддьүөтүгэр олоҕурар. Бу иннинэ Арассыыйа президенэ Владимир Путин пенсия уонна социальнай страховкалааһын пуондатын 226 сыллардааҕы бүддьүөтүн туһунан сокуоҥҥа илии баттаабыта. Докумуон быһыытынан пенсия коэффициенын сыаната уонна страховой пенсияҕа эбии төлөбүр 7 сылай 6 бырыһыан индексацияланыахтара. Бес сыл иһигэр дойду үрдүнэн суол саахала 20 бырыһыанынан, суол быһылааныгар суорума суулланыы 15 бырыһыанынан аччаабыт. Ол курдук 225 сылга 10 иһигэр 3 бырыһыанынан аччаабыт. Бу сылга суол быһылааныгар 11 аҥаар тыһыынча киһи суорума суолламмыт, 132 тыһыынча киһи араас травманы ылбыт. Онтон 224 сылга 109 тыһыынча суол быһылаана тахсыбыт эбит, манна 12 тыһыынча кэриҥэ киһи суорума суолламмыт. Итиэннэ 136 тыһыынча киһи араас эчэйиини ылбыт. Дойду президенэ Владимир Путин дойду бырабыыталыстыбатыгар итиэннэ тимир суоллар тэрилтэҕэ Россия киинигэр Уһук Илинтэн тимир суолунан балык таһыытын сабардамын улаатынарарга дьаһал биэрдэ. Дьаһалга сурулларынан таһаҕаһы таһыы сыанатын түһэрэргэ кэккэ миэрэни ылынарга, балык бородууксуйатын сорох көрүҥэр поштаны киллэрэр туһунан суруллар. Бу иннинэ маннык задачаны ылыныахха наатын туһунан Сэбиэт Федерациятын председателэ Валентина Матвиенко этэн турар. Спикер Арассыыйа олохтоохторугар балык продукцията дэлэй буолуохтааҕын санапта. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр 19 түөлбэ баарыттан биир бастакытынан Лесной түөлбэ 2019 сыллаахха территориальнай уопсастыбаннай тэрилтэ быһыытынан регистрацияланан үлэлиир. Улуус нэһилиэк олоҕор кылаатын киллэрсэн биир бастыҥ үлэлээх түөлбэ буолар. 2019 сыллаахха гранлары ситиһэн түөлбэ дьиэтин туттан үлэҕэ киллэрбиттэрэ. Ити сылтан ыла араас тэрээһини ыыталлар, түөлбэ олохтоохторо мустан саҥа проектары тобулаллар. Онтон быйыл улуус баһылыгын граныгар тиксэн түөлбэ дьиэтин кэҥэтэргэ былааннанан олохтоохтор бэйэлэрин күүстэринэн саҥа салҕааһын тутан, ситэрэн-хоторон үлэҕэ киллэрдилэр. Маны сэргэ сылы эргиччи сылаас дьиэҕэ үлэлииргэ күөх төлөн холбонно. Аныгы үйэҕиттэн түөлбэ бэтэ дьиэлээх олох наһаа үчүгэй. Тоҕо диттэргин буоллаҕына дьон даҕаны түмсүүтэ үчүгэй буолар уонна тэрээһиннэри игин да ыытарга киһи олох табыгастаах диэн саныыбын. Үчүгэй баайытык манна тэрээһиннэри, оҕолор төрөөбүт күннэрин игин ылыахха сөп буолар. Урут оннооҕор кып-кыра эрдэхпитинэ то онно тугу эрэ тэрийэр этибит. Билигин улааппычча уонна то бу бильярд ыллыбыт, бильярд остуола. Онон дьээдьэлэрбит, Майа олохтоохторо кэлэннэр оонньуохтара, эргэхсийиэхтэрэ диэммит эрэнэбит. Уус Алдан улууһун норуот маастардарын үлэлэрин Мүрү оһуора тэрилтэ 15 сыллаах үбүлүөйүгэр анаммыт быыстапкаҕа көрүөххэ сөп. Быыстапка норуоттар доҕордуһууларын дьиэтигэр Национальнай култуура галереятыгар турда. Экспозицияҕа национальнай кыбытык, быысабай техникатынан оҥоһуллубут илиҥ оһуктара турда. Быыстапканы ахсынньы 14 күнүгэр диэри көрүөххэ сөп, санатар буоллахха, Мүрү оһуордара тэрилтэ 2010 сыллаахха тэриллибитэ. Сүрүн сыалынан талааннаах маастардары таһаарыы, норуоту кэстэрин сайыннарыы, үйэтитии буолар. Быйыл 15 сылбыт, бу мировой түмсүүппүт. Уонна бүгүн бу онно анааммыт улахан быыстапкабытын турурдубут. Биһи үлэлэрбит сүрүн-сүрүн хайысхалардаахтар. Ол курдук биир саамай улахан сүрүн хайысхабыт ат симэҕэ манна турда. Биһиэхэ Олоҥхо дойдута диэн тоҕус үлэттэн тахсар серия бар. Бу саха сирин культуратын, үгэһин көрдөрөр паннолар. Уонна биһиэхэ бааллар бу Толстойуга диэн эмиэ биир сериялаахпыт Мандар Уус кинигэтинэн оҥорбут үлэлэр. Бу чааска тахсыахтаах хонууммут итинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, сонуннар аҕыс чаас 30 мүнүүтэҕэ эмиэ тахсыахтара. Көрөөрүҥ. Онута өссө элбэх сонун биһиги сайыптыгар эмиэ баарын vkonline.ru киирэн көрүҥ. Онуттан саҥа күн биэриини эһиги эмиэ биһи ол сайтка көрүөххүтүн сөп. Оттон хасыардаттан биһиги олох үчүгэй үөрүйэхтэр, нуччалыы тех үчүгэй привычкалар киһиэхэ хайаан да баар буолуохтаахтар диэбитти. Хасыардатын хылаас килигер ууттан күммүтүн хаҕылыахха диэбит, тылланнаан хамнанан, хэрээккэлэн, хорох-хорохтор таһадьа хаалыктаах да хаамыынан дьарыктанааччылар элбэхтэр. Онтон Хорох дьон биһигини көрөн олорон эмиэ хэрээккэлиир дьон эмиэ баар буолуохтаахтар. Олорон эрэн диэн этэҕин дии. Осы спорт хаста көрүҥэ бар, киһитин синин хамсатыахтаах, билигин биһиги көрүөххэйиҥ эрэ аэрострейчинг диэн сүрдээх үчүгэй астык хайысха бар. Бу туһунан дьэ Мария Павлова бэлэмнээбит материалыгар. Көрдөххө бэрт судургу баҕайы эрээри бу гамактарга дьарык киһи этин-сиинин бары былчыҥнарыгар ураты дьайыылаах. Сымнаҕастык, аа-дьуо, төбөҕүттэн атаҕын тарбаҕар тиийэ. Лилия Вакумова оҕотун доруобуйатын туһугар туруулаһан, ийэ киһи араас дьарыктан талан-талан аэростречын көмөлөстө диэн күн бүгүн студия арынан үлэлэтэн тигинитэ сылдьар. Ото биһи сис ыарытыттан халтаан банна кэлбиппит сеп, потому что булана биһи оҕобутугар булана диагноз туруорбуттара. Биохтерополезин диэн, ону били наар 15 саһаттан сиһитэн сиһинэн били эрэйдэнэн барбыппыт. Ол онно көрдүүһүт дьаммыт бу направлениены булбуппут. Онно биһиэхэ туһалаабытын иһин, били оҕобут дьарыгын бырахпатын диэн бастаан оҕобутугар анаан буолбута, онтон үлэбит буолан хаалла. Саамай туһалаах, саамай били бэйэбэр сөп түбэһэр, мин оҕолорбор сөп түбэһэр диэммин, уопсанан элбэх киһиэхэ сөп түбэһиэ диэммин бу тугу направлениетын наһаа сөбүлээтим сөп. Тоҕо диэтэрин, манна буоллаҕына били киһи холкутуйар, били растяжка оҥордоххуна били ис туругун эмиэ тупсар. Биир сүрүн уратыта киһи сааһыттан, физическэй бэлэмиттэн улахан тутулуга суох. Манна оҕолор да астына кэлэллэр, хат дьахталларга бассар, эр да дьон доруобуйатын тупсарына кэлиэхтэрин сөп. Алена Пинигина иккис сылын дьарыктанар. Араас элбэх дьарыгы боруобалаатым эрээри гамактарга кэлэн тохтоотум диир. Артыыс идэлээх, элбэх оҕолоох ийэ сынньана, сааһылана таарыйа этин-сиинин аэростретчинг нөҥүө бөҕөргөтөр. Лия Вуллана тренер быһыытынан киһиэхэ наһаа сыһыаннаах, киһи этин-сиинин наһаа үчүгэйдик көрөр, истэр уонна таба тайанан дьарыктыыр диэхпин баарабын. Оннуттан ийэ киһи быһыытынан бэйэ доруобуйатыгар эппиэтинэс ылынан, ис туруккун көрүнэн, эти-сиини эрдэттэн бу төрүүргэ бэлэмнэниэххин наада дии саныыбын уонна эдэр ийэлэргэ инньэ диэн сүбэлиибин. Оҕом былырыын «Мама и дочь» диэн ийэ уонна оҕо диэн дьарыкка сылдьыбыппыт тэҥҥэ. Билигин быйылгыттан былааны туспа оҕолору кытта дьарыктанар. Онно бу гамаактаах буолан оҕолорго бэһиэлэй баҕайы. Аһа, онтуотун сөбүлүүр, араас трюктары оҥорор. Мин манна дьарыктанарбын наһаа сөбүлүүбүн. Мин ийэни кытта манна сылдьабын. уонна доруобуйаны мин көрөбүн. Киһиэхэ сүрүнэ күндүтэ доруобуйата буолар. Онон бэйэ этигэр-сиинигэр, туругар харыстабыллаахтык сыһыаннаһан чөл буоларга дьулуһуохха. Мин буллаҕына биир бэйэм туох диэн олох кыралартан дьигинэн оҕону дьарыктыахха наада диэн саныыбын сөп. Ону буллаҕына биһиэхэ бу студиябытыгар алта хастартан хаалаан сылдьаллар. 35-тэртэн ааспыт киһи улаана дьэ туохтаан уже туттарыгар, хаптарыгар, били күннээҕи олоххо били хамнаныыта хаччахтанарын уже били этинэн хаанынан билэр буолаа дии. Ону манна кэллэхтэринэ буллаҕына кинилэргэ били сүүрэр, көтөр игин элбэх киһиэхэ доруобуйатыгар хааччахтанар, дьоннорго игин били көҕүлэмэт буолаа дии. Манна хоккутук били көрөргө курдук барда киһи тыынын тэтиминэн барар дьарык. Мария Павлова, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ курдук күннэтэ дьарыктаныҥ, чэбдик туруктаах сылдьыҥ күндү көрөөччүлэрбит. Оттон Тооку канала биһиги көрөөччүлэрбитигэр, оҕолорбутугар анаан Тооку уонна Чысхаан диэн быйылгы саҥа дьылбытын көрсөрбүтүгэр дьэ биир улахан бэлэх оҥороору сылдьар. Бу манна биһиги Сахабыт сирин киинэ театрыгар ахсынньы уон ахсыс күнүттэн Тооку уонна Чысхаан бу туһунан ойулугу көрүөхпүт. Онон дьэ оҕолорбут күүтэ кэтэһэҕэ сылдьар буолуохтаахтар. Онон бу Тооку ханаалыгар билигин эһиги оҕолоргутугар номнуо көрдөрө туруҥ, бэлэмнээҥ. Онтон ахсынньы уон ахсыс күнүгэр киинэ театрдарыгар дьэ хииттиспитинэн бары кэлэн көрөөрүҥ, сылдьаарыҥ диэн ыҥырабыт. Ахсынньы уон ахсыс күнтэн бары киинэ театрдарыгар күн доҕоттор Токуну Чысхан дьэ улахан экраҥҥа биһи көрүөхпүт. Элбэххэ үөрэтэр оҕолору. Олус элбэххэ үөрэтэр, онон дьүкүтэбит. Саҥа үүммүт күн бары кэрэни түүнэрэ бэлэхтээтин, ким үлэҕэ тахсан иһэр, кытаатын барытын кыайыаҕат уонна астыктык үлэлээн. Бу хэттилэ баһаалыста чэпчэкитик аастын диэн баҕарабыт. Күҥҥүт ситиһиилээх эрэ буоларыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон эппиппит курдук бүгүҥҥүттэн саҕалаан эһиги кыра-кыралаан бэлэхтэргитин, туһахтаргытын бэлэмнии сылдьыҥ. Атыы-эргиэн кииннэригэр тута-тута киирдибит даҕаны сорох-сорохтор дьэ эскалатор баар дуу диэннэр оттон күүтэ маннык химбир талар дьоннор эмиэ бааллар дии. Олор мин талабын. Атыы-эргиэн кииннэригэр хоох булаан киһи үрөҕүлдьир дии, киллиһинин таккарын билигин дьоннор наһаа хайаабыттар. Бириэмэлэрин арыйда, аха, киэтэтэ. Үлэлээн да түргэн Эрээр это кирлиһинин эмиэ тахсыахха наада. Хорох-хорохтор бile эттерин хааннарын эрчийэр баҕаттан оннук гыналлар. Онуттан метроға даҕаны эһиги көрөргө пуло дии били уҥа өттүгэр тураҕан уонна били үөһэ таххан иһэллэр эбэтэр аллараа түһээччилэр Бириэмэни сүүйэргэ саамай табыгастаах тэрил буолар эскалатор туһунан көрүөххэ. Барыбыт олохпут быдан чэпчиирин туһугар урут-уруккаттан өркөн өйдөөхтөрбүт, бастыҥ сатабыллаахтарбыт араас тэриллэри айан-айан кэлбиттэрэ. Олортон билиҥҥи кэмҥэ саамай туттуллар тэриллэртэн биирдэстэринэн эскалатор буолар. Ханна да көр, аэропорт, атыы-эргиэн кииннэрэ, метро, урбаан сирдэрэ барыларыгар эскалатор баар. Онтон бу барыта хаһыс сылтан саҕаламмытай? Бастакы манныкка майгынныыр механизмы Америка айааччыта Натан Эймс 1859 сыл кулун тутар тохсус күнүгэр оҥорон батыннаабыт. Ол гынан баран айбыт механизмын ол саҕана ким да туттубатах эбит. Онтон 1892 сыл кулун тутар 15 күнүгэр Америка айааччыта Джесс Рено үөһээ таһаарар тэрил диэн ааттаан Натан Эймс айбыт тэрилигэр майгыннатан оҥорон таһааран патеннаппыт. Ол күнү эскалатор төрөөбүт күнүнэн сүрэхтээбиттэр. Бастакы эскалаторы Нью-Йорк куоракка Коли Айленд паркаҕа аттракцион быһыытынан арыйбыттар. Ол кэннэ 1911 сыллаахха Лондон куорат метрополитеныгар өлгөмнүк туттан саҕалаабыттар. Россияҕа аан бастаан Москва куорат метрополитенын тутуутугар түөрт эскалаторы тутан уурбуттара биллэр. Онтон СССР-ка аан бастакы дьиэ иһигэр туттуллар эскалаторы «Детский мир» маҕаһыыҥҥа туруорбуттар. Эскалатор икки араастаах, бастакыта тоннельнай, ол эбэтэр төһө баҕарар миэтэрэ дириҥнээх буолуон сөп эбит. Маны үксүгэр метрополитеҥҥа тутталлар. Иккиһэ этээс икки ардынааҕы. Этээстэн этээскэ тахсарга саамай табыгастаах көрүҥ буолар. Лифтэн уратыта диэн эскалаторга быдан элбэх киһи батан ордук түргэнник тиийиэхтээх сирдэригэр тиийиэхтэрин сөп. Билигин үлэлии турар эскалатордар чаас иһигэр 10 000 кэриҥэ киһини үөһэ-аллара таһар кыахтаахтар. Быһа холоон сөкүүндэҕэ 5 сантиметр түргэннээхтэр. Мантан сорохторо арыый түргэн, сорохторо арыый бытаан буолуохтарын сөп. Холобур, сөкүүндэҕэ 80 сантиметр түргэннээх саамай түргэн эскалатордар Кытай Гонконг куоратыгар тураллар эбит. Онтон саамай бытааттар сөкүүндэҕэ 45 сантиметргэ тэҥнэһэр түргэннээх эскалатордар Нью-Йоркка бааллар. Буоларын курдук, бэйэни харыстанар миэрэлэри манна даҕаны тутуһа сылдьыахха наада. Сыыһа-халты туттууттан сорох дьон араас көрүҥнээх эчэйиилэри ылбыт түгэннэрэ элбэхтэр. Олохпут сиэрэ уларыйан, саҥаттан саҥа тэриллэр баар буоланнар, барыбытыгар олус улахан туһаны аҕалаллар. Эскалатор онно биир бастыҥ холобурунан буолар. Аскалон Семенов, Саҥа күн. Айлаана үҥкүү ансамбла күн доҕоттор бастакы үрдэли ылан Гран-при үрдүк аатын ылан дьэ бу көрүн Пекиҥҥа кинилэр ыҥырыы тутан олороллор. Бүтүн тэркерларнаа бэстибэл күрэҕэр обрастыгын ниргээн хаван кэбистим булаата. Бу курдук үөрүү үөрүү өтүү хонуннаах аргыстаах биһиги да ыалдьыттарбытын үөрэ көтө көрсөбүт. Сөп манна үҥкүү уонна биһиги төрүт үгэспит олоҥхо эмиэ иһиллиннэ дии. Ол курдук тойуксуттар уонна олоҥхоһуттар народнай кэлэктииптэрин салайааччыта Светлана Иванова биһиги ыалдьыттар. Үтүө күннэн. Уонна Айлаана бальнай үҥкүү кулуубун кыттыылааҕа Надежда Парникова. Үтүө күн буолуохтун. Бу отуртааты бастаан Санкт-Петербурга кытынныгыт сүүмэрдиир түһүмэх курдук буоллаҕа Хайдах тэринэн бардыгыт? Үтүө күнүнэн биһиги Бүлүү куораттан Надежда Иннокентьевна Ылахова аатынан национальнай культурнай киин аатын иһинэн үлэлиир Баһылай Көс Каратаева аатынан олоххо народнай коллектива уонна Айыллаана бальнай үҥкүү кулууба бу кыттан кэллибит. Бу биһиги кыттааһыммыт диэн Планета искусства диэн наһаа 30 сылы быһа тэриллэн бу фестиваль тэрийэн ыыппыт тэрээһиҥҥэ сырыттыбыт. Аан дойду иһинэн бу манна холобура Дубайтан, Пекинтэн уонна Москва тулата Сочи, Новосибирск 500-тэн тахха киһи кыттааһыннаах бу күрэххэ кытынныбыт. Уонна оттон биһиги сылбыт сорукпут диэн бу быйылгы биһиги юбилейдаах ылбыт диэн буолар. Бу айыллаана 15 сыла, биһиги эһиил 35 сылбыт буолар. Олоҥхо народный коллектива. Оннуттан биһиги бу бараммыт биһиги биир дойдулаахпыт Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ Сергей Зверев үөрэнээччитэ уонна олоҥхоһуппут, тойуксуппут быйыл оттон Тоҕуон сылын туолбута. Ол онно биһи чиэстээн тураммыт киниэхэ кини олоҥхотун Киис Бэргэн олоҥхотун туруордубут. Бу Киис Бэргэн олоҥхотун оттон улахан жюрилар көрдүлэр. Полина Шман, Шман диэн уонна Татьяна Смирнова диэн улахан ырыаһыттар, улахан преподавателлэр бэйэлэрин истэригэр маннык көрөн-истэн биһигини улахан биһирэбэлгэ түһэрдилэр уонна бастакы лауреат миэстэтэ ыллыбыт. Бу таһынан икки маастардарбыт сырыттылар, норуот маастардара Балаҕаччыттан төрүттээх Семенова Анна Николаевна уонна Бөтүҥтэн Петрова Раиса Николаевна кинилэр эмиэ бастакы үрдэли ыллылар. Оннуттан ити көстөрүн курдук валянняннан диэн таҥас муодатын көрдөрөн эмиэ бастакы биһирэбили ыллылар. Оннуттан эппиккэ дылы биһиги сылбыт-сорукпут диэн бу аан дойдуга таххан көрдөрөн бэйэбит искусствобытын, бэйэбит талааннарбытын көрдөрөбүт диэммит ото бу маннык тэрээһиннэргэ бэйэбит баҕабытынан, бэйэбит кыахпытынан баран кыттан кэллибит. Астык дии. Көхтөөх бүлүүлэр диир буолар. Дьара Надежда бальнай үҥкүүгэ хаһааҥҥыттан дьарыктанаат? Биһи былаана иккитин уоһылга Михаил Захарович Сивцев проегар Вальс Победыгар саҕалаабыта кини. Онтон була биһи булана туа Саха сирин үтүөлээх культуратын үлэһитэ, хореограф Светлана Ефимовна Зинурова 2011 сылга аҕа саастаахтарга коллектив бионтан үөһэ саастаахтарга дьону мунньан тэрийэн манна коллектив тэрийэн онтон ылата биһи үҥкүүлээммит бу 15 сылбыт буолар. Ону туоххан арааһына били күрэхтэргэ кытта бастак миэстэлэһээччибит. Онтон бу сырыыга буолана бу биһигини буолана бу Светлана Тарасовна барабыт эһиже бу республиканский туохха бараҥҥыт Питергэ баран кыттыҥ диэн туохтаан этэн биһи буолан Светлана Ефимовна дьэ бачча ааспытыгар диэри аатыр биирдэ Россия таһымыгар тахсаммыт үҥкүүлүөххэ диэн бары били сүбэлэһэммит бастаан балта паара этибит онтон били саастаах дьонум хайаанна билигэ диэн түөрт паара буоламмыт бараммыт кытта кытынныбыт ол кыттаммыт буолаана гран-при буоллубут бу кубок ыллыбыт уонна буоллаҕына эһиилгигэ буоллаҕына Питергэ барарга Пекиҥҥэ Пекиҥҥэ барарга Ыҥырыы туттубут. Ыҥырыы туттубут. Дьэ чонтугар бэлэмнэн ааппаллаа. Бараҕат. Ситэрэн-хоторон биэрэҕит. Оттон били саастаах дьоно быһа эппэппит, конечно. Онон буолан барар баҕа баар буолла. Этэҥҥэ эһиил 15 сылбыт буолар, онон баҕа барыахпыт буолар. Манна Тугуна түгэнинэн туһанаммын буолаа мин Светлана Ефимовнаҕа бу саастаах дьону бачча били хэттэ уонтан хэттэ хэттэ ааспытыгар диэри саастаахтар бааллар. Бары хэттэ уомутуга сылдьабыт. Олору бу мас курдук дьоннору бу 15 сылы бу эрчийэн илиибит атахпытын хамсатан бу гран-пригэ тиийэ Россия ситиилэнэн ситиилэнэн ол сылдьарбытынан бу Светлана Ефимовнатыгар бу Айлана группата аатыттан барҕа махталбын малталбытын этэбин барата этэҥҥэ сылдьан оттон мир Илья хамсыырын тухары онтон хамсанан үҥкүүлүү дьахы буолла. Дьисан, ото хайдаҕай киһи үҥкүүлүөн хэпэбитте. Мин ханаабар оттон Мэни киһи ылсыбата булуо дии. Мин холбор биир бэйэм ыарырҕатарын үҥкүүнү. Хаҥа хаҕалааччылар бааллар дуу, битер олох уруккуттан Биһи бала вообще хаҥа хаҕалааччы. Көрөрдөхпүтүнэ хоругун олотан саамыга да сылдьыбатах, тоққа да сылдьыбатах. Балистыыр эрэ этибит. Ол балиспыттаҕына сыыһа эбит. Эмиэ ани эргиэри дирэгэ. Оттукпут эмиэ быраабылалаах. Техника. Техникалаах туохта. Ону барытын бу Светлана Ефимовна үөрэтэн, чочуйан бу үҥкүүлүүр буоллахпыт. Бары билет үөрэҕэ уһуохпут, пенсия тахсан бараммыт ол дьарыктанабыт. Бу Илмеҥҥэ аналлаах монумеҥҥа сырыыгыт туһунан эмиэ сырдатыаххара. Ото бу Илмеҥҥэ сылдьарбытыгар биһи махтанабыт Варвара Валерьевна Абаюкова. Кини тэрээһининэн Северный колорит диэн бэйэтэ туспа компаниялаахтар. Онно сылдьарбытыгар бу биһигини биһиги биир дойдулаахпыт Уус Алдантан төрүттээх Троев Афанасий Гаврил Афанасьевич биһини сирдиһирытта. Наһаа олох биһи наһаа курутуйдубут. Тоҕо диэтэххинэ ол күн били Хайдар айылҕа бэйэтэ биһини көрсөр курдук сылаас наһаа намын намчы хаар түспүтэ көрсүбүтэ манна хаар олох да түспэккэ турар эбит этэ. Уонна бу итиннэ биһиги памятниктарбытын, уолаттарбыт туһугар күүскэ үлэлэһэ сылдьар администрация үлэлээбит далбар хотуттар бааллар. Иккиэн Валентиналар, Валентина Ивановна уонна Валентина Константиновна ити биһи памятниктарбытын ыраастаан, көрөн-истэн дьоннорго билиһиннэрэ турар эбиттэр. Оннуттан бу Ильмен күөл бэйэтэ хайда эрэ били курус туох хайда эрэ туспа көстүүлээҕин биһи көрөн кэллибит. Таас баар, ол таас барыта бөлөхсүйбүт хаан курдук көрүҥнээх эбит сөп. Ону хайда эрэ биһи биһи оҕолорбут бу хааннара биликтэрэ хаалан хаалбыт диэх курдук ол барыта химическэй састаапта аан дойду үрдүнэн оҕотох итинник таастар бааллар эбит. Онон тобу биһиги быйылгы кыайыы аҕыон сылынан онон биһиги итинник ытык сирдэргэ сылдьыахтаахпыт диэн бигэ эрэллээх кэлбиппит. Дьэ, Светланаҕа уонна Надеждаҕа барҕа махтал буоллун. Өссө төгүл бүлүүлэргэ итии-истиҥ эҕэрдэ. Бу курдук өссө даҕаны саҥа айаннар, саҥа кыайыылар кэлэ турдуннар. Махтал. Үтүө хасарданан, хасардаң оһоннары салгыбын. Келер сыл тохсунньу маҥнай күнүттэн Саха сиригэр элбэх кыбартыыралаах дьиэлэр хапытаалынай өрөмүөннэригэр төлөбүр алын кээмэйэ үрдүөҕэ. Республикатааҕы хапытаалынай өрөмүөн пуондата иһитиннэрбитинэн, үрдээһин биир квадратный метрэҕэ ыйга 5 солкуобайга диэри эбиллиэн сөп. Бу уларыйыы дьиэ-уот бас билээччилэригэр да, коммерческай объектэргэ да сыһыаннаах. Хапытаалынай өрөмүөн үлэтин сыаната үрдээһинин кытта сибээстээн тарыыптар хат көрүлүннүлэр. Сокуон быһыытынан Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтара хапытаалынай өрөмүөн иһин төлөбүртэн толору босхолоноллор. Бу чэпчэтии кинилэргэ уруккутун курдук салгыы үлэлиэҕэ. Ааспыт ыйга республикаҕа госпиталь хайысхатынан анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтара уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ уопсайа тыһыынчаттан тахса киһи хабыллыбыт, 1130 тус уонна бөлөҕүнэн психолог консультацията ыытыллыбыт, сүбэлэри госпиталь иһигэр да, таһыгар да ылыахха сөп. Исписэлиистэри кытта көрсүһүүлэргэ истииһи таһынан ханнык баҕар тиэмэ бобуута суох ырытыллар. Көмөнү ылар нүөмэрэ санатабыт 31 91 09, ону таһынан суукканы эргиччи үлэлиир түлүпүөн нүөмэрэ 8 800 135 5. Быйылгы сыл култуура эйгэтигэр үгүс үтүө түгэннэрдээх көһөҥө Талаан Сэргэ Сибиэрэп Кыыл Уола төрөөбүтэ 125 сылынан тусанабыллаах сылга улууска култуура салалтата тэриллибитэ аҕуһун, Сэргэ Сибиэрэп аатынан түмэл ситимэ төрүттэммитэ 25 сыллара туолулар. Бу бэлиэ түгэннэр үөрүүлэрин Кириэстээх нэһилиэгэр үлэ дьоруойа Владимир Михайлов туруорсуутунан федеральнай тосхолунан саҥа култуура киинин аһыллыыта күндү бэлэх уонна үтүө билгэ буолла. Элбэх култуура үлэһиттэрин үлэлэрэ үрдүктүк сыаналанна. 1974 сылтан үлэлиибин. Бастаан счетовод кассирынан киирбитим, онтон үүнэн-үүнэн экономист буолан билим булгахтыырдыыбын. Бу бириэмэҕэ диэри булгахтырды сылдьабын. Элбэх начальниктарга үлэлээн кэллим. Ото культура үлэлиир диэн олох киһирдыгынан хыдьаайа сылдьар. Хаҥаттан хаҥаны көрдүүбүн. Ол курдук мин бэйэм билигин олоҥхоннон дьарыгырабын. Оҕолордоох уһуйааччыбын уонна били тиэргэммэр балаан туттан оҕолор олоҥхо үөрэтэ сылдьабын. Итини барытын миэхэ культурам биэрбитэ. Саха литературатыгар саҥа аат Дьокуускайга Светлана Егорова сыдьаайар кылгыста хоһооннорун бастакы хомуруунньуга сүрэхтэннэ. Эдэр поэтесса Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет саха литературатын салаатын төрдүс курсун устудьуона уонна Сэргэлээх уоттара литературнай куруһуок итиллээччитэ. Хомуруунньук суруйааччы Борис Павлов кэм өйөбүлүнэн таҥыллан бэчээттэннэ. Маны тэҥэ үгүс саха литературатын классик суруйааччылара Курсун анньыммыт сэргэлээх уоттара куруһуок үтүө сабыдыал буолла. Күн бүгүн кинигэ бастакы биэһин экземпляра бэчээттэнэн ааҕааччы дьүүлүгэр таҕыста. Бүгүн биһиэхэ чахчы наһаа үөрүүлээх күн буолла. Ол курдук биһиги түмсүүбүт кыттыылааҕа Светлана Егорова Сыдьаайар кылыстаах аан бастакы авторскай поэтическай хомуурунньуга таҕыста. Ону биллэн туран биһиги махтанабыт Борис Иванович Павловка. Ыччат дьон бэчээтэниэхтээхтэр, талааннарын көрдөрүөхтээхтэр, кэмигэр сыаналаныахтаахтар диэн өйдүүрэ уонна өйүүрэ наһаа суолталаах. Хастардаҥ оһонуммут итинник чэгин чэбдик буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Сонуннарга махтал. Онтон дьэ үтүө сонуннаах күн буоллун диэн этэбит. Онаннык буолуоҕа дии. Оннука уонна биһиги бу саҥа күн биэрии кэлэр ыалдьыттарбытынан сиэттэрэн хаһан даҕаны тугу даҕаны саҕалыырга хойут буолбатах дии дьулус. Оннук ээ. Олохпутун биһиги бэйэбит эрэ киэргэтэр кыахтаахпыт. Эп, уонна бүгүн фейерверк күнэ диэтибит. Онон фейерверкпыт бу историята, төрүттэниитэ хайдах эбитий? Хайдах оҥороллор эбитий? Онтон билиэхпитин баҕарабыт. Көрүөхпүт этэ. Дьара, көрүөххэ. Түҥ былыр Кытайга бамбук уонна селитра диэн эттиги холбообуттарын түмүгэр халлааҥҥа дракон уота умайбыт. Онтон ыла куһаҕан тыыны үүрэргэ эбэтэр куттал тирээтэҕинэ биллэрэр сыаллаах эстэр тэрили айбыттар. Ол тэрил сайдан, тупсан биһиги үйэбитигэр фейерверк диэн ааттанар. Биһиги дойдубутугар үйэ аҥаара анараа өттүгэр хлопушка, бенгальскай уот уонна дьоҕус кыра фейерверк курдук пиротехниканы хото атыылаан саҕалаабыттара. Маннык пиротехникалары бырааһынньыктары өссө ордук киэргэтээри дьон эрдэтинэ ылан хаһаанар үөрүйэхтэммитэ. Бу үгэс ордук Саҥа дьылы күүтэр аптаах-алыптаах кэм бэлиэтинэн буолбута. Фейерверк аныгы кэмҥэ бэлиэ түгэни тупсаран, киэргэтэн, ордук суолталаан биэрэр ураты тыыннаах. Биһиги дойдубутугар фейерверк уота Саҥа дьылтан саҕалаан, Кыайыы күнүгэр тиийэ үгүс тэрээһиннэргэ сандаарар. Хас биирдии чаҕылыйар уот фейерверкер диэн искусствоны уонна науканы сэргэ тутан үлэлиир анал идэлээх дьон түбүктээх, айымньылаах, улахан үлэлэриттэн тахсар. Кинилэр сүрүн соруктара дьоҥҥо умнуллубат, өйгө хатанан хаалар көстүүнү айан таһаарыы. Ол туһуттан оҥорон таһаарар шоуларын тутулун, өҥүн-дьүһүнүн, эстии тэтимин, үрдүгүн, музыкатын барытын учуоттууллар. Фейерверкер химияҕа, физикаҕа, инженерияҕа, бэл диэтэр геометрияҕа дириҥ билиилээх киһи буолар. Кини өрүү бастатан туран, дьоҥҥо кутталы үөскэппэт, киһи сөҕө көрөр астык көстүүтүн оҥорорго саҥаттан саҥа аныгы технологияны туһанар. Сүрүн болҕомто фейерверк ытар былаһаакка бэлэмнээһинигэр ууруллар. Фейерверкер биһиги күннээҕи олохпутун аптаан-алыптаан, ураты тыыннаан биэрэр диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Бэлиэтээн эттэххэ, Арассыыйа пиротехниката аан дойду үрдүнэн бастыҥынан аатырар. Фейерверк дьону түмэр, үөрдэр, умнуллубат чаҕылхай түгэни бэлэхтиир. Күндү көрөөччүлэрбит, бу нэдиэлэҕэ чэппиэргэ ахсынньы 11 күнүгэр Үҥкүү театрын камернай саалатыгар төрүт инструменнэр оркестрын дамеристара Таҥсыр диэн ааттаах дьоро киэһэни бэлэхтээри сылдьаллар. Онон дьэ бүгүн биһиги студиябытыгар Сергей Зверев-Кыыл Уола аатынан Үҥкүү театрын оркестрын дирижера Анюта Иванова уонна оркестр музыкана Инна Скрыбыкина ыалдьыттыыллар. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Анюта Николаевна, дьэ концерт туһунан кэпсиэхпитин Нина бу тутан олорор туоххун кэпсээн инструменгын. Танцыр диэн тугуй? Билиһиннэр. Бу танцыр диэн струнно-щипковый музыкальный инструмент. Биһиэхэ эрэ буолбакка, тюрк омуктарга барыларыгар баар. Ото улаханнык биллибит диэн казахтарга эһиде билэргит буола домбра диэн баарбыт да. Бу кыргызтарга комуз, буряттарга чанза, ото биһиэхэ бу таҥсыр диэн ааттаах. Таҥсыйан онньооһунтан таҥсыр диэн аата аастаа дии. Бары биир уустар дии. Аха. Бу таҥсыр үс араастаах. Бу эһи көрөргүтүгэр маалай, мантан улахан альтовай бар, уонна басовай бар. Оҕотохтуу даҕаны, оркестр даҕаны оонньуон сөп. Дьэ бу таҥсырынан бу инструменынан кэнсиэр буолаары турар дии. Буолаары турар аха. Бу 11 чыһылаҕа киэһэ алта чаастан Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан биһи камернай залабытыгар таҥсыр диэн концерка барытын ыҥырабыт диэн. Инна Александровна зелем кыратык иһитиннэриэххэ хайдах иһиллэр эбитий? История курдук. Дии. Наша Наһаа үчүгэй Инна атын инструменнартан уратыта. Отон эттэххэ бу буоллаҕына үс струналаах дии. Холобура, гитараҕа алта струналаах. Гитараҕа буллаҕына киһи тыҥыраҕынан оонньуур. Маннык тыҥыраҕынан тардыалаан оонньуур. Балалайка эмиэ үс струналаах, но туга атын уже. Уонна киһи тарбаҕынан оонньуур маннык саайан. Оттон домраҕа буллаҕына тансырга, хахалыыта тансыр, нучалыта ити домра диэн. Аха, биһи буллаҕына маннык пластиковай тугунан оонньуур. Анал туохтаах бэйэтигэр. Медиатор диэн маннык бэйэтэ маннык кыра таҥсырга онньуурга кыра буолар, онтон улаатан истэҕин аайы медиатор эмиэ улаатан иһэр. Мин баҕас тутан көрүөхпүн баҕарабын. Аха. Били хака тутан хабан көрдөҕүн астынар дииллэр дии. Оны тыатыахпын хөп төбөтөр тугу эрэ ыһыллан хаалыан дуу. Оттон бу дьоро киэһэҕэ төһө элбэх бу таҥсырынан оонньуур дьон баар буолуоҕа, репертуар хайдах буолуой Усена? Ата сахалыы даҕаны, нууччалыы даҕаны, омуктуу даҕаны урукку да билиҥҥи композитордар айымньылара баар буолуохтара. Она доҕуһуола оркестрынан буолуоҕа. Бэйэлэрэ оттон аха ансамблга түөт туох эдэр көлүөнэ диэххэ артыыстарбыт. Онно хас даҕаны көлүөнэ? Пока биир көлүөнэ. Аха, эдэр ыччат ансамбла. Ата ханнык баар ырыаны маннык оркестрга көһөрөр биллэн турар уустук буолуо да эбэтэр ону төһө бириэмэни эрэйэрий? Ата оркестрга ханнык баар музыкант оннук эбэһэт хатыыр диэн буотах Бу оркестровщик диэн ааттанар буоллаҕа дии. Ол бу оркестр инструмент кыаҕын, тембрын, диапазонун барытын билиэҕин наада. Уонна ол оонньуур музыканы эмиэ билиэххин наада кыаҕын сөп да хайдах тыаһаатаҕына үчүгэйдик иһиллиэҕин. Ото төһө өр диэн буоллаххына мин бэйэм өттүбүттэн этиэм буоллаа дьэ миэхэ иэйии киирдэҕинэ биирдэ икки да күнүнэн бүтэриэхпин сөп. Уох буоллаҕына ый-ыйдаан. Манна аныгы ырыалар уонна биитэр олох классика эрэ оонньуулуннулар дуо? Аныгы ырыалары эмиэ оонньуохха сөп. Урукку да ырыалары этим, например, хытты-хытты ыллаатыбыт Билиҥҥи ырыалартан холобура ыллахха американскай скрипачка бар Линдси Стирлинг скрипачка композитор бэйэтэ скрипка оонньуур уонна бэйэтин айымньыларын оонньуур биһи эмиэ ону например бутан сырга түһэрэн эмиэ оонньуубут кини туохтарын билигин төһө элбэххитий Бу таҥсырынан оонньуур дьон. Таҥсырынан оонньооччубут республикаҕа дуу или биһи оркестрбытыгар? Бэйэбит оркестрбытыгар. Ото хин да балай элбэхпит. Таха буолар. Ончаттан таха. Киһи төһө түргэнник үөрэнэргэ. Холобура мин үөрэниэх маар бултум. Аха, мин аҕыс сааспыттан үөрэммитим. Музыкальнай школаҕа 5 сыл үөрэнэҕин, онтон колледжка 4 сыл үөрэнэҕин, онтон үрдүк үөрэххэ 5 сыл үөрэнэҕин. Онтон үрдүк үөрэххэ 5 орто үөрэҕи уһук ылбаттар. Оттон мин гитараны хатыыр буоллахпына маны эмиэ түргэнник ылыныахпын сөп. Эбэтэр буккуллаҕын. Ылыныаххытын сөп. Эмиэ струннай буоллаҕа дии. Тарбах хайдах турарынан. Аха, сөп. Дьэрем билигин өссө кыратык тугара хайыыбыт да маннык истиэхпитин баҕарабыт. Аныгылыыттан хайыахха. Аныгылыыттан аха ол Линдси Стирлинг айымньыттан. Дьэрем тунтуурун ту Ой, наһаа үчүгэй дьоло. Тыҥ-тыҥ-тыҥ киһи үрэҕин олох кылын таарыйар курдук ти. Кэнсиэрпит туһунан, кэнсиэрпит туһунан этэн кэбиһиэххэ. Программата хайдаҕай? Эппитим курдук ото хахалы да, нуучалыы да, муктуу да, урукку дааны композитордар, билиҥҥи да композитордар айымньылара баар буолуоҕа. Уонна биһи кэнсиэрпитин киэргэтиэхтэрэ биһитини утумнуур кырачаан артыыстарбыт иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолатын үөрэнээччилэрэ уонна музыкальный колледж практика секторын скрипачтара кэлэн кэргэтиэхтэрэ. Чэппиэргэ хастан ханна? Чэппиэргэ атан туохпутугар камерный залаҕа Сергей Сергей Афанасьевич Зверев кыыл уола аатынан үҥкүү театрбытыгар камернай залабытыгар чэппиэргэ 11 чыһылаҕа киэһэ алта чаастан барыгытын күүтэбит диэн. чаастан буолар ди. Наһаа үчүгэй. Онтон тиэҥҥит дуһуйа сынньаныҥ, истиҥ диэн онньотукка. хайыахха Хаалбыт бириэмэҕэ бар дьону ыҥырабыт күндү көрөөччүлэрбитин. Үчүгэй дии. Үс үс струналаах диэбэттии олох. Таҥсыр, домбра. Атаһылай оркестра эһиги истиэххитин сөп бу жыл 11 күнүгэр. Чэппиэргэ киэһэ 6 часта. Күнү көрөөччүлэрбит Току канал эһи ханаан билиһиннэрэр толору кээмэйдээх ойуулук ахсынньы 10 ахсыс күнүттэн бары киинэ театрдарыгар. Саҥа дьылбытын, саҥа дьылбыт аптаах тыынын көрсө таарыйа дьэ оҕолорбутун кытары иһиттиспитинэн Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар Тооку уонна Чысхаан диэн ойолугу көрүөхпүт. Дьэ, Чысхааммыт туохтан санаарҕаата, туохтан харааһынна, туохтан долгуйда, маныаха дьэ бу кини кырачааттара тоокулаах дьэ кыһыммытын, тоһуттар томороон тымныыбытын дьэ аха көмүскээри, быыһаары дьэ олох күүстээх күүстээхтик түһүнүөхтэрэ һэп. Онуттан бу маны бартын биһиги ахсынньы уон ахсыс күнүгэр киинэ театрдарыгар көрүөхпүт. Онон күүтүн кэтэһиҥ диэн ыҥырабыт. Иван Спиридонович Жараев аатынан аудиовизуальнай киин пуондатын сэдэх киинэ докумуоннарга олоҕуран Жатайдааҕы суднаны өрөмүөннүүр собуот сайдыыларын туһунан уонна техникум тэриллибитэ хэттуон сылыгар анаан өрүс флотун тус бэйэтин хитимнээбит Сергей Михайлович Тараненко туһунан түгэн кэрэһитэ кэрчиккэ көрүөххэйиҥ. Үтүө күнүнэн күөх экраны көрөөччүлэр, мин аатым Марина Винокурова. Бүгүн Иван Спиридонович Жараев аатынан аудиовизуальнай киин түгэн кэриэтэ биэриитигэр сэдэх киинэ докумуоннарга олоҕуран Жатайдааҕы суудунаны өрөмүөннүүр собуот сайдыытын туһунан техникум 70 сылыгар аналлаах биэриини эһиэхэ көрдөрөбүт. Жатайдааҕы техникум бэйэтин үлэтин сэрии кэмигэр 1904 сыллаахха саҕалаабыта. Ол курдук Жатайдааҕы флот үлэтэ хаалан турарын быһаарар соруктаах тэриллибит. 1955 сыллаахха дойду үрдүнэн өрө көтөҕүллүү кэмигэр Өлүөнэ пароходствотыгар үөрэхтээх үлэһиттэринэн хааччыллыы боппуруоһа ордук сытыытык турбута. Онон Жатайга уу техникатынан сылдьарга сөптөөх анал үөрэх кыһата баҕалаах дьоҥҥо аанын арыйар. Инникитин уу суолунан айанныахтаах үлэһиттэри бэлэмнээһиҥҥэ уустук хардыылар оҥоһуллаллар. 90 бастакы хараҥаччылар анал идэни ылан дьолломмуттара. Саха сиринээҕи өрүс флотун сайдыытыгар тус бэйэтин аатын ситимнээбит киһиннэн Сергей Михайлович Троненко буолар. Кини 54 сыл устата уу суолунан тиэйэр-таһар үлэҕэ олоҕунан аата, итинтэн 45 сыла капитан дуоһунаһыгар. 1960 сыллаахха бастаан оскуоланы бүтэрэн баран Сергей Тараненко Жатайдааҕы биһис нүөмэрдээх профтех үөрэхтээһин училищетыгар рулевой материал салаатыгар үөрэххэ киирбитэ. Өссө практикатын кэмигэр 40 лет ВЛКСМ диэн ааттаах дьону таһар теплоходка боростуой мотористан рулевой мотористка тиийэ практикаламмыта. 1965 сыллаахха анал үөрэҕи туйгуннук бүтэрэр уонна Жатайдааҕы суудунан өрөмүөннүүр собуокка үлэтин салҕыыр. Бу кэмтэн ыла кини талан ылбыт идэтигэр хорсун хардыылары оҥорон, кыһынын хамаанда састаабыгар оскуолаҕа үөрэнэр уонна 1966 сыл сайыныттан самородок буксировщикка уу суолунан тиэйии-таһыы кэмигэр капитан иккис көмөлөһөөччүтүнэн тахсар. 22 сааһыгар Шевцов диэн буксировщик хараабылга капитан уонна механик буолар чиэскэ тиксэр. Өр сыллаах үлэтин кэмигэр Сергей Михайлович араас суудуналары салайан үлэлэппитэ, буксировщиктаан, дьону таһан, Киров теплоходка тиийэ улахан кыамталаах малы-салы наадалаах сиргэ тиэрдибитэ. Лена Нев танкерга 11 сыл үлэлиир, капитан Тараненко үтүө суобастаах үлэтэ үрдүктүк сыаналаммыта. Российскай Федерация транспорын үтүөлээх үлэһитэ, Российскай флот 300 сыла мэтээл, үлэ бэтэрээнэ, 25 сыл саахала суох үлэ, көмүс бэлиэ уонна да атын наҕараадалар кини үлэтин сыаналыыллар. 2019 сылтан уу суолунан айан сайдыытын историятыгар чаҕылхай суолу хаалларан сынньалаҥҥа тахсар. Ол эрэн күн бүгүҥҥэ диэри үөрэммит, билии иҥэриммит үөрэҕин кыһатын кытта ыкса сибээһин тута сылдьар. Бу көстөр устуу кэнниттэн сүрдээх элбэх кэм ааста, үөрэх тутула уларыйда, саҥа технологиялар олоххо киирдилэр. Ол эрэн Жатайдааҕы техникумҥа күн бүгүн аныгы кэмҥэ ирдэниллэр идэлэригэр бэриниилээх үлэһиттэр бэлэмнээһин сүрүн уонна суолталаах үгэстэри тутуһаллар. Эһиги көрдүгүт түгэн кэриэтэ биэриини Саха сирин историятын биһигини кытта көрүҥ, үөрэтиҥ, сэргээҥ. Түллүк. Сүлүкүн таптала, Уот уола уонна Хаарчаана, Ойбон кистэлэҥэ айааччылартан тохсунньу иккиһиттэн тохсуһугар диэри 47 чаастан Саха театрга Хотой Боотур уонна Кыһыл көмүс сымыыт музыкальнай спектакль билиэттэр куорат бары кассаларыгар уонна Саха концерт сайтка Саҥа дьыл бастыҥ историята! Күнү көрөөччүлэрбит сыл аайы Саха театрыгар Любовь Готовцева Варя Максима остуоруйа туруоран тыһыынчанан көрөөччүнү үөрдэллэр. Эһиги бу иннинэ көрбүккүт Сүлүкүн таптала, Сүлүкүн уонна Чучуна, Уот уола уонна Хаарчаана, Ойбон кистэлэҥэ остуоруйалар дьэ рекорднай аншлагы хомуйбуттар диэн иһитиннэрэллэр сөп. Онотон бу быйыл эмиэ остуоруйаны бэлэмнииллэр. Туох остуоруйатай ол туһунан сиһилии бүгүн кэпсэтэбит ылдьаппытыҥыта Владимир Дарвинутов ыалдьыттар үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Көрөөччүлэрбит дьолуох кэтэһэр буолуохтаахтар быйылгы дьүһүйүү бу саҥа дьыллаах дьүһүйүү туох буолуоҕай диэн Владимир отун бастакы кыттыын буолар буоллаа дибат да. Мин буолаанан бу иннигэр театральнай үрдүкү үөрэх кыһатыгар үөрэнэн бараммын дьэ быйыл буһан-хатан дьэ тын бэйэм атахпар тураммын артыыс суолун буламмын дьэ бу театральнай үрдүкү сыанаҕа тахсаарыбын сахабыт сирин оттон саха тыллаах бастыҥ театрбытыгар саха театр сыанатыгар дьэ тахсаарыбын дьэ долгуйа аҕай сылдьабын тын сылын аайы оттон эппики курдук ыытыллар остуоруйаҕа быйыл Хотой Боотур уонна Кыһыл көмүс сымыыт диэн улахан дьэ батальнай спектакльлэр буолаары тураллар, 18 спектакль оонньоноору турар. Онно дьэ кыттаарыбыт күнүстэри түүннэри бу дьэ дьарыктана сылдьабыт, хайдах эрэ отун репетициялыы этэбит сылдьабыт, нууччалыы эттэххэ. Ол иһин дьэ удолгуйаммын бу хаҥа состав артыыстарын аатыттан кэлэммин дьэ бу Манныта эстрада, киинэ, театр артыыстара дии биллэр спортсменнар, блогердар кытталлар. Дии, онтон музыкальный остуоруйа. Бу иннинэ ити угуйугун көрөр буоллахха, түмэлтэн кыһыл көмүс сымыыты уоран ылаллар диэн да. Историятын, сюжетын кэпсиэххэйин эрэ интириэһиргитэр гына. Онтон ити угуйукпут буолар. Угуйукпут буоллаҕынан хотой хотойдор ырыаларыгар клип уһуллан дьэ аны туран үрдэлгэ киирбиппит. Ити клиппытынан Саҥалыы тыыннанан ити Чолбон бөлөх киэнин дьэ. Чолбон бөлөх тон ырыатынан саҥалыы тыыннанаммыт бу угуйук курдук видеоролик устаммыт, видеоклип устаммыт дьэ. Оҥордубут диэххэ наада. Оттон сюжетынан көрдөххө буоллаҕынан тон эпики курдук түмэлтэн сымыыт уораллар. Онно дьэ биһиги остуоруйаҕа киирэн хааламмыт дьэ биһиги хайдах ити сымыыттары бултаһарбыт туһунан Ол туһунан буолар Хотой Боотур диэн быйылгы дьүйү. Оттон дьэ биһиэхэ Настя Алексеева кыттыһар. Настя үтүө сырданан. Оттон ааспыт сылга эмиэ үгүс көрөөччүтүн сөбүлээн көрөр артыыһа буолар буоллаан дии. Дьон сэҥээриитин биһирэбилин ылаҥҥын дии. Былырыын оттон эмиэ биир сүрүн дьоруойунан оонньообутуҥ дии. Ынах тыла. Ынах тыла. Ол ньине удаҕан. Быйыл үһүс сылым буолар. Бу Любалаах Варя тэрийэр проектарыгар. Онно бэйэм атын олус сөбүлээн кыттабын. Сыл аайы хаҥа дьыл кэтэһэбин диэбит курдук. Тоҕо диэтэр, холобур мин бэйэм Олоҥхо театрын артыыһа булаҕым дии. Уонна киһи бир маннык артыыс киһи быһыытынан тугур хаҥаны көрдүүр да. Хадар кыратык мэниктиэххин баҕараҕын, хайыаххын баҕараҕын эксперимент диэбит курдук. Оттон дьэ хас сырай оруолун төһө быйылгы дьылга уратыный диэххэ буоллаа. Сүрдээн тирэһинэй диэ. Оруолгар анаан олохтос кыргын сүүс. Дьээбэлээх оҕус оруол. Быйыл өссө хадар хылтан хыл ыараан иһэр диэбит курдук. Аты киһи хайыр артыыс киһиэхэ иһин бир интэриэһинэй буолар. Уонна быйыл өссө ыарахан. Физическэй да өттүнэн диэбит курдук. Арыйаҕын да кыратык. Ис хоһоонун да. Ата хуоҕар оруолгун. Тугуй кимий? Ынах тула дуу? Кырсаада диэн. Аха, маннык кэрэ куо. Кини то дьахтар быһыытынан да, кэрэ бу куо быһыытынан хайдах майгылааҕа, туох ис санаалааҕа көстөр. Чары урукку сылларга оонньообут түгэҥҥиттэн көрүөххэ эрэ билигин удаҕан буолан бу сыанаҕа тураҕын. Бу ханнык остуруйаный? Бу уот ола уонна Харчаана диэн маҥнайгы кыттыым буолар. Бу манна бу кыһыл удаҕан оруолун оонньообутум. Кини буоллаҕына хайыр уот иччитэ киниэхэ тахсар уонна алтан тимир диэн уол оҕону төрөтөн, уһааран, уоттан оҥорон таһаарар түгэнэ бу. Көстүүм, таҥас-сап олох. Аха, оннотон Ураты туспа. хайдара маннык дьоҥҥо хэргэҕэ маннык үгэскэ кубулуйда дии. Хаҥа жыл буолла даҕаны, дьэ быйылгы дьылга дьэ тугу бэлэмнээри сылдьаллара буолуой диэн дьэ. Ону көрөөччү даҕаны олус хаҥаны сонуну күүтэр буолуохтаах. Оннотон аха артыыстар даҕаны Владимир билигин эппэккин биһиэхэ тугу кими оонньуургун. Аны туран контрагынан этиллибэт, туох баар анонстарбыт саҥаттан саҥа дьоруойдар биирдии тахсан иһэллэр. Онтон мин дьоруойум дьэ бу күннэргэ тахсыахтаах куйаар ситимигэр дьэ киэҥник тараҕанан дьэ билиэххит, көрүөххүт, истиэххит. Онтон буолааны састааппыт туһунан кэпсээтэххэ, оттон биһиги 14-тэн тахса сүрүн артыыстар баарбыт, 14 араас дьоруойдар уонна спектакль оттон уһаарыллан оҥоһуллан таххарыгар 200-тэн тахса киһи үлэлиир бу спектакльгэ. Көстүүмнэрбитин буоллаҕынан аны туран боростуой көстүүмнэр буотахтар туох эрэ маны механизмнаахтар, туспа дизайнерскай хас биирдии көстүүмүр ымпыгын-чымпыгын дьэ биһиги дизайнердарбыт, көстүүмердарбыт дьэ түүннэри күнүстэри тигэннэр араас дойдуттан араас материаллары хакаастаан холобура мин билэрбинэн бу хотойдорбут кынаттарын туспа механизм курдук Кытайтан хакаастаабыттара. Инник улахан масштабнай баҕай үлэ. Хас күнэ съемка буолар, хас күнэ репетиция, үөһэ репетиция. Аны туран музыкаларбыт барыта хаҥаттан. Ээ, ырыалар ми барыта хаҥаттан. Эне өчө меллыгын. Оттон ыллыахтаахпын. Ыллыахтаахпыт даҕаны, хомустаан да ылыахтаахпыт. Бастаан дьэ быйылгы дьүһүйгэ үлэлэһэҕит диэн ыҥырыы курдук кэллэ. Онтон оруолларгытын эллэр. Хайдах буолланый? Аны били маннык улахан маннык голливудский киинэлэргэ курдук маннык анаан-минээн оҥоһуллубут ааттаах сценарий туттардылар. Саха театрын репетиционнай саалатыгар били улахан ааттаах артыыстары чиэстиир курдук дьэ хас биирдиибитигин ыҥыран тураннар алгыс тылларын этэн тураннар дьэ үчүгэй туттарбыттара. Сүрдээҕин диэн долгуйбутум. Ону мин бэйэм оруолум дьэ олох били бэйэм баҕарбытым курдук оруол түбэстэ. Киһини соһутар даҕаны, бэйэтэ даҕаны хайдах эрэ били хомуһуннаах баҕайы тыллаах, хомоҕой тыллаах оруол буолан таҕыста диэн астынабын бэйэм артыспын. Аны ырыа эрэ буолбатах, манна үҥкүү гин барыта баар дии, хореографтааххыт. Хореография да баар, трюктар да бааллар дии. Настя, оруолгун хайдах ылындыгыный? Ата быйыл үһүс сылым буолар, этэргэ үс сыл буолла ойум буолбутум диэбит курдук. Онно холобур бу Варялаах Люба хаҥа дьыл кэнниттэн били бүтэһик спектакль буолбутун кэннэ эһиил тох буолар диэн били кинилэртэн номно ыйытаҕан диэбит курдук. Ол иһин биһигини буллаҕына холобур бу хас да сыл үлэлээбит артыыстарга номно саас курдук саас туһайын да эппиттэрэ эрдэттэн аһаа маннык курдук буолар диэннэр били бэйэлэрин санааларын хайааттара үллэстибиттэрэ. Мин билбиппинэн ыам ыйыттан хаалаан хуруйан хаалыллар быһылаах таҥан киирэн бараллар испиттэр. Холобура ыам ыйыгар билбитим составка киирбиппит. Сөп. Онтон сүрдээн тирэһинэй музыкальный история Хотой Боотур уонна Кыһыл көмүс сымыыт диэн дии. Оттон Айгылаан эмиэ олох хара маҥнайгыттан баар дии. Аха. Эмиэ хаамай дьөһүрүн. Хаамай араха этэргэ били кырдьаҕас бөрө диэбит курдук. Хаамай опыттаахпыт. Балык буолан элбэх дьонуттан күллэр биттээх батта. Олох бу холобур Варялаах Люба турарар спектакльлэригэр да мюзиклларыгар хаамай оттон изюминка диэбит курдук. Кини биле сүрүн артыыстар составтара. Хаһан буоларый? Тохсунньу ый иккис, үһүс, төрдүс, бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс, тохсус. Этэбин уон аҕыс спектакль кэтэһэр сөп. Күҥҥэ иккитэ. Аха, онтон биһиги аахпыппытынан быһа холоон 5-6 сэттэ тыһыынча киһи сылдьар спектаклэ. Ыһыл ахсын сылдьаллар. Сыл ахсын Саха сирэ барыта күүтэр дии саныыбын. Тоҕо диэтэр сахалыы тыллаах, сахалыы тыыннаах бастыҥ испиктээкил буолар истээбэккэ эттэххэ. Оны сылын сылын аҕайы састаабын уларыйар, сылын аҕайы идиэйэтэ маннык композицията уларыйар буолан дьэ дьон сүрдээҕин диэн кэтэһэр. Көрөөччү эрэ буолбакка биһиги артыыстар эмиэ сүрдээҕин диэн кэтэһэбит. Билиим билимнэнии бэлиэр барбыта, үчүгэй барыта. Барыта бара турар олох. Онон аха дьоммутун ыҥырыахха, Настя. Ата хахабытырын бар дьонун бу биһиги буолаары турар мюзиклбытыгар, испиктээкилбитигэр Хотой Боотур. Боотур уонна көмүс сымыыт испиктээкилгэ баргытын үөрэ-көтө ыҥырабыт. Онон хаҥа дьыллааҥыттан өрөбүллэргитин туһалаахтык атаарыҥ сахалыы тылга, сахалыы театрга сылдьаҥҥыт, тым бэйэҕитин сүргүтүн көтөҕүөххүт уонна бу сылы сүрдээҕин үчүгэйдик саҕалыаххыт дии. Оннук. Сыл бастыҥ испиктээҕэр эрдэттэн билиэттэ ылыҥ, тиэтэйиҥ диэн ыҥырабыт биһиги көрөөччүлэрбитин. Аты күндү көрөөччүлэрбит манан биэриибит түмүктэнэр стихиилээх хастык нэдиэлэ буоллун бары түөнэ эрэ баҕарабыт. Төкүн хасын эмиэ көссүөхпүт үтүө хонуннардаах онон эһиги эмиэ биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Этэҥҥэ. Көрсүөххэ диэри.